Africa wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl. Jiecdɛ kɛɛliw bi bamnikiɛn diaal kor biɛli kodia. Ca nhialikiɛn diaal ca juuc ɛ Lɔw Nuäär. Nɔmɔ mi dan larɛ Ŋundɛŋ guethni te Lɔw. Lenyɛ rol mac Lɔw la rɛt pi̱w, Lɔw la rɛt cäŋ, Lɔw la rɛt cäŋ, Lɔw la rɛt pi̱w. Nuɔr kä ŋuan diaal nyanyɛ kɛɛliw, shabab Tharjali, shabab Gojam, shabab Bentiu, shabab Gojam. Goyɛ kumɛ kɛ bɛl Jinubia, ci jɛn bä kɛl, ci wi̱i̱ jɛn ŋuan diɔk, ca Goyɛ Gojam. East Africa wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl, jiecdɛ kɛɛliw bi bamnikiɛn diaal kor biɛli kodia. Ca nhiali kodia ca Goyɛ Gojam. Nɔmɔ mi dan larɛ Ŋundɛŋ i̱ kɛn jiök ɣɔaa ti tuɔɔk ni wi̱i̱ Nuɔr. Mäni guɛy ɣɔaa ti tuɔɔk ni wi̱i̱ Nuɔr. Nuɔr la juuc pi̱w, Nuɔr la rɛt cäŋ, Nuɔr la rɛt cäŋ, Nuɔr la juuc pi̱w. Nuɔr kä ŋuan diaal nyanyɛ kɛɛliw, shabab Jizira, shabab Fangak, shabab Ayot, shabab Fangak. Goyɛ kumɛ kɛ bɛl Jinubia, ci jɛn bä kɛl, ci wi̱i̱ jɛn ŋuan diɔk, ca Goyɛ Fangak. East Africa wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl, jiecdɛ kɛɛliw bi bamnikiɛn diaal kor biɛli kodia. Ca nhiali kodia ca Goyɛ Fangak. Nɔmɔ mi dan larɛ Ŋundɛŋ la kɛn da̱ŋ wäl, thiek kɛn ɛ la kɛn diaal te. It's fine. I'm good. Please, mi lo̱r rɔɔdɛ, bi cɔl ŋä mi ci show kulɛ ciɛ mi tuur. I'm coming, Mom. Go sit down, watch, watch. Nɔmɔ mi dan larɛ Ŋundɛŋ wi̱i̱ ki̱i̱r ɛn ɛ duany ba kok kɛ yan piny. Nuɔ̱ɔ̱r la juuc pi̱w, Nuɔ̱ɔ̱r la rɛt cäŋ, Nuɔ̱ɔ̱r la rɛt cäŋ, Nuɔ̱ɔ̱r la juuc pi̱w. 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 Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Thank you, ciaŋ muc kɛ thɔm. Cä yɛ jiɔ cäŋ dan dee, cä yɛ ner yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, gua̱thnikun diaal tiathin. Cä yɛ ner kä Uganda, cä yɛ ner kä Kenya, cä yɛ ner kä Ethiopia, cä yɛ ner kä Libya, cä yɛ ner kä Trablus, cä yɛ ner kä Europe, kä cä yɛ ner kä America kä cäŋ däär, kä cä yɛ ner kä South Sudan, kä thiaŋ kɛ kɛ ɣɔw war. Cä yɛ ner kä Australia, kɛ ɣɔw war, cä yɛ ner yɛn diaal cä yɛ lɛr kä malɛ. Dɔ̱ŋ wäär mi di̱i̱t kä Australia, thaa wäär rɛwnä, kɛnɛ thaa kɛl kɛ thaa rɛwnä kä Australia. Thaban na diaal tekɛ jiɛn ɛ kula liɛp guic kɛ ɣöö ɛŋu mi tekɛ change. Niɛn cɛ ku payda kä kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä nɛn ji̱ South Sudan. Niɛn cɛ payda kɛ ɣöö go̱n anɛ change kä te ti ŋuan ti liɛŋ kɛ. Ti la go̱n a dee na kɛ bɛ liŋ kɛ gua̱thkiɛn ti kɛ liŋ kɛ piny. But mi ci kɛ bɛ liŋ kɛ media ba kɛ bɛ proof kä ji̱. Ɛ media wä ti̱ti̱ ɛ cikɛ tuɔɔk. Cɛ ni riɛn diaal ɛ ŋän dämuɔɔr rundɛ ɛn tɔɔndu, kä motivation and awareness. Okay, I'll go get you pacifier. Can you be quiet? Okay. Ɛ jɛ ɛnɔ cɛ ni yɛn Nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ lɛr kɛ malɛ gua̱thnikun diaal tiathin. First year mɛ la ŋa̱c jɛ ni ciaŋ ɣöö, la ba raar kɛ gua̱a̱th mi tɔt ci bi la gua̱a̱th mi di̱i̱t, kä la ba bi la ni ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔ kä ɛŋu mi tuɔɔk. Kɛ ɣöö ji̱ ram a biɛ liŋ ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä ɛŋu mi tuɔɔk. Jɛ na la ben ŋa̱ra a bi bɛ la ti kɔn in ti bi tuɔɔk kɛ ti kɔn in ci tuɔɔk kɛ rum yi kɛ go̱r. Bi kɛ jiɛ la bi kɔ ti lɛ. Okay, I get your food. Okay, just be quiet. Sit. Yeah, be quiet. Let me speak, okay? Thank you. Ɛnɔnɔ, ɛ kɛn kɔ la baba la riɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw la bi raar kɛ mi nan tëë nɛɛku. Ci bum ni ɣöö bä rɔɔdɛ wä muɔc kɛ biɛt ɛ pany bä ri ta̱n ni ri cieŋ wä bä rɔɔdɛ wä cuk kä bä mɛ lel kä bä mɛ lel ba kul ŋa̱c dɛn tuaŋ ba bä ruac bä rɔ wä yiɛn kär fit kɛ löth kɛ ŋu. Cɛŋ kɛn kɔn ba ŋäc a kä wä nɛnɛ bä mi la dee bɛ la thuɔ̱. Mi la dee bɛ la thuɔ̱ cäŋ la dee jɛ, karɔ cuk kɛ karɔ lɛl di kɛ karɔ rial kɛ di kɛ lat ni mi thuɔ̱k ba nɛn a wä thuɔ̱k ni lat kɛ. Kɛ bi raan a wä käp a wä kään kɛ jɛ. Ŋän go̱o̱r ɛmɛ kään kɛ ji̱. Go̱o̱r ɛmɛ bi rial rɔɔd wä kä. I don't need nothing from you. I need you to be safe. Go̱o̱r ɛmɛ bi gɔaa kä bi ŋɔaa bi kɛ liŋ. Banɛ ko, banɛ wä nhiam, banɛ kulɛ wä kä news kɛl kɛl. Cäŋ dan cɛ jiön nɛ wurun cɔalɛ Kiir Mayardit, tɛkɛ juey, cɛ muɔ̱n kä Majlis al Wazara, kä mi cɔal nɛ kɔn Minister of Council, cɛ muɔ̱n thi̱n, ca naŋ cäŋ. Kä puɔ̱ny nɛ ŋut ɛ bɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath cuɔ gaak, kä tha̱a̱ŋ nɛ män tɛ ji̱ wee cɛ la thuɔ̱k nɔnɔ ba gaak ji̱ Jubɛ, kä bi na ruac thi̱n ba ben thi̱n kɛl kɛl. Tanɛ kɛ nɛ kɔn ti kueth kɛ social media, thi̱n pal nɛ kɛ. Tanɛ kɛ nɛ kɔn ti cuɔm kɛ na ca bi yɛn a luɔ̱ny cäŋ bä ruac thi̱n, kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱, kɛn kɔn bä ruac thi̱n kɛ news bä la riɛk kä bɛ la news. First, kɛ bɛ proof kɛ ba proof kɛ yɛ wä wur in cɔalɛ Kiir Mayardit, ɛ cɛ dä. Cɛ lar ŋän, ɛ wä Kiir ɛ cɛ dä, lar ji̱ ciendɛ. Ci ji̱ ciendɛ ku pay bä raar ɛn wä Kiir cɛ dä, dhalɛ ni jal, kä dhalɛ ni ruac kɛ naath cɛ dä Kiir. Lar ji̱ ciendɛ, cikɛ ku pay bä raar, ji̱ dhɔaar Kiir, kɛ wä Kiir ɛ cɛ dä. Ci däman thudɛ, cɛ bä raar kɛ jɛ. Ji̱ ram mi liŋ thok ja̱a̱nä, mi kui̱ thok ja̱a̱nä, bi lar dee kui̱ thok ja̱a̱nä. Mi kui̱ thok ja̱a̱nä, bi lar kui̱ thok ja̱a̱nä. Kä mi ŋi̱i̱ thok ja̱a̱nä, bi ku wäŋ a kɛɛl. Mi ŋi̱i̱ thok ja̱a̱nä, bi ku wäŋ a kɛɛl. Kä mi kui̱ thok ja̱a̱nä, bɛ explain kä ji̱. Ɛn ɣöö ɛŋu mi lar kɛ ɛ däman thudɛ ni Gorgori. Nɛnɛ ɛ däman thu Kiir. Bia jɛ liŋ. And all protocol to attend. Wek a cɛ liŋ, wek a cɛ muɔɔth ben ci wek kɛ ben. Ba family kɛn ba ben wä share. On behalf. Ŋän ba kɛ kui̱ family kä, kä ba kɛ wä banɛ ruac in tia wanɛ banɛ kɛ bɛ nyua. Bɛ yɛ bä lar nyin family kä, kɛ wä banɛ kɛ bɛ nyua. Ɛ wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä family, kä family diɛn la family Kiir la bɔ ciëndiɛn. Ŋu mɛ lɛ rɔ cäŋ ciëndiɛn. Ba kɛ ŋän Gorgori kɛ wä ba yɛ bä lar wä nɛ ɛ ŋu mɛ lɛ rɔ dhɔr Kiir. Of the president. Kiir Mayardit. Ita wä ni mitan a ci ran ka ko ka we. Ba tiɛ dun da tin tawar. So abun ku jala ko teten ku ja ni ta bi. A ci a kul kin. In jol Kiir ti ya. Kiir, karam rapal kä nyuur ma di̱i̱t mi cɛ kɛnɛ mɛ cɛ ya nyuur thi̱n. Yɛn ja̱a̱ŋ diaal mɛ ya nyuur Kiir cɛ dee mɛ rapal. Kiir la bɛ gua̱th ti diaal ti la nyuur yɛn thi̱n, yɛn ja̱a̱ŋ ti kɛ nyuur di̱i̱t mɛ ci nyuur kɛ yɛn. Abi a luny kɛ tiɛɛr Kiir ci tuany pɛy in diɛɛr in ci nhial. Kiir, bɛc puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ, puɔ̱nydɛ yɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ba bɛ lar jɛ yɛ kɛ wä Kiir bɛc puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ. Kiir bɛc puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ, ba bɛ lar ŋän Gorgori mɛ kɛ wä Kiir bɛc puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä bɛc puɔ̱ny Kiir. Cɛ jɛ tok kɛ wä nɛnɛ tɛkɛ juey mi di̱i̱t mi te ni mɛ ciɛ käp, tɛ juey la tɛ thi̱n la käp ɛna. But mi nan in ci Kiir käp, ɛ pɛn ɛ ci kɔn pɛn kɛ jɛ te yara. Lar jɛn Gorgori wu, ɛ bɛc Gorgori. Jɛn Gorgori. Kiir, ɛ wä cɛ kɔn pɛn te yara. Ɛ jɛ nan in ciɛ da lɔŋ. Cuɔrɛ but ɛ Kiir tɛ juey mi di̱i̱t ɛ puc, lakin mi ciɛ da, ɛ wä cɛ kɔn pɛn te yara. Lar Gorgori nɔ wu. Ini ci jor. Kuna cua yi na ni al kin bin nung lɔni min tɛn cɔ kua kin wi reti. So, ɛ tiɛɛŋ ɛn ɛn wä sabab. Kuɛ tiɛɛŋ ɛ kin. Ɛ riɛk kɛ lam ba rɔ bi raan i̱ kak yɛ Junub tɛn. Ci bi Junub bi. Cal kɛ tɛɛŋ. Kiir thilɛ mi ciɛ ŋɔŋ ɛlɔŋ mi ŋɔŋ jɛ mi ci bɛc puɔ̱nydɛ ɛn tädi pany kä ŋɔŋ Kiir ɛn tädi. Ɛ pɛn te yärä mi ci kɔ pɛn jɛ te yärä. Kä yɛn na ŋäc yɛn ɛ ɣöö ci cɛ dee kään thi raan juey wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la ti raan kɛ juey, but pɛn ɛ ci pɛn kɛ Kiir kɛ tɛ̈ ɛ jɛ nan in ci Kiir cɛ dä cɛ töl kä cɛ moc kɛ buɔt kä jɛ in Kiir puɔ̱nydɛ bɛ jɛ lɔŋ. Yɛn bia jɛ ŋa̱c in pɛn tɛ̈ yäärä ci dee mɛr pɛn tɛ̈ yäärä kä ji̱ jal ɛ puɔl puɔ̱nydu. Lat ɛ jɛn go̱rgo̱r in ɛ kuën ruac kuan kuën go̱rgo̱r kɛ thok ja̱a̱n wu. Ci dee mɛr pɛn tɛ̈ yäärä kä dee puɔ̱nydu därä pual lɔŋ cieŋ ɛn ɛ gärä mɛ pɛn tɛ̈ yäärä kä luny kä kɔn. Ɛn ɛ jɛ ruɔk Kiir ɛ jɛn Kiir ram mi bum kɛ ɣöö te Kuoth kɛ jɛ kɛɛl ɛ jɛn kulɛ ŋor jɛ lɛ kɔn kɛɛl koc ɛ pɛn kɛ tɛ̈ yäär. Ɛ mɔc kual ɛ mɔc duɔr explain ɛ go̱rgo̱r ŋä ruac jɛ te pɛn ruac ni go̱rgo̱r ci ruac ni dɛn tuaŋ bä kulɛ ca ni ruac. Wa kɛ bi dhol dhol. Ku jɔl a Kiir a wun survive. Kɛ ɣɛn, this forum, yɛ jiam wä kiri tɛn. A lɛ ci ci kɛ lɛ bi luny kɛ. Ku yɛn kanɛ ca piŋ wä luwa ci miɛt kɔn. Banɛ nyan gay kɔn mana yɛn lial. Wä ni pa ni duni. Ma hu ma. Ŋän mɛ kualɛ ben wä ni mɛ ba bä lar jɛ yɛ wä Kiir cu jɛ lɔŋ. Ba bä lar yɛ wä Kiir cu jɛ lɔŋ. Take it. Take it, let me talk, okay? Ba bä lar yɛ wä Kiir cu jɛ lɔŋ. Kiir cu jɛ, ba kɛ luar ŋän go̱rgo̱r wä Kiir cu jɛ. Yɛn ciɛ marä diaal, ciɛ tuaydä, amäni ciɛ tuaynä Kiir, amäni gaat Kiir, kɔn cak wä lar kɛ bakɔ bä lar yɛ wä nɛnɛ Kiir cu jɛ lɔŋ. Now, a ci riaak kɔn a kol. Ku ben man wa ma dha cari. A ci bɛ riaak ya. Kɛ success issues kɛ ci rɔ loy kɛ ben. A ci rɔ kɛ ben. A ci ma tok a bi nhial yɛl cɛ ben. Nhial. Takɔ kɛ nɛy ti ŋuan ti yiëëdiɛn jiɛn dhɔr Kiir, dhɔra kɔn cieŋ Kiir kɛ cieŋ tuay Kiir, nɛy ti ŋuan ti yiëëdiɛn jiɛn dhɔra. Wait. Nɛy ti ŋuan ci yiëëdiɛn jiɛn dhɔra kɔn cieŋ mana Kiir. Lakin min bɛc ɛlɔŋ kä min te thin ɛlɔŋ. Okay, let me do. Min ci bɛc ɛlɔŋ kä kɔ, ɛ kui̱ kä wä nɛnɛ, ɛ Kiir, ci puɔ̱nydɛ cɛ bɛc ɛlɔŋ, ɛ jɛn ɛnɔ, kä kɔn ciɛ manɛ Kiir. Iran tɔl Iran a ciɛ bul wi̱i̱ kɛ run lä. Lä ran dɛ ni nhial i̱ gam yɛ po. Gam yɛ. Kɛ nhial i̱ mɛ puk wa gam wä po. Ku duk ku rot lo̱o̱ bi nhial i̱ yak kɛ duk ku yɛ bɛn a luel i̱ ŋɛn dhil i̱ yök kɛ ni. Ɛ luel thaŋ. Ɛ jɛn buɔ̱m la tɛ Kuoth kä ŋɔa diaal tekɛ Kuoth. Mi Kuoth ɛ ca walɛ mɛ bi lo̱c jɔw kɛ bi jiɛɛn. Diri wä ca idɛ luɔ̱ŋ ɛ kap. Mi Kuoth ɛ ca bi li̱w ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ di li̱w ca idɛ luɔ̱ŋ ɛ kap. Ŋɔa diaal buɔ̱m tɛ Kuoth. Ŋɔa diaal no̱o̱ŋ ɛ Kuoth. Kä ɣöö bi raan jiɛɛn bä lär nɛ Kuoth. Ɣöö bi rɔ nyɔk lo̱c jal bi rɔ nyɔk ɛ jiɛɛn lär nɛ Kuoth. Ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n bi tɛm bi tuɔɔk puɔ̱nydu lär nɛ Kuoth. So mɛ bɛ tɛm bi tuɔɔk kɛ bɛ tɛm mɛ di̱i̱t mɛ bi tuɔɔk kä jɛ. Kɛ bɛ tɛm mɛ bi tuɔɔk kiɛ lär nɛ Kuoth. So kɔn pal nɛ ni Kuoth. Nhialic kɛ cal jɛ nhialic jɛ kɛn Kuoth ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɛn kɔn pal nɛ ni Kuoth. Ko ɛn Titan, ɛn from Christian based family. Ɛn family da Christian. Wɛn ya la yɔk kɛ lul. Mɛ ba ni ciënda, ruac kɔn ni ciënda, ba ba ruac cieŋ, ruac nani ci tuɔɔk a kɔn cieŋ kɛ kui̱ Kiɛɛr, a jɛ ni ba ba lan ni jɛ ŋän gɔrgɔri. Ruac nani buɔ̱m min di̱i̱t te cieŋ riɛk in te kɔn cieŋ, ba ba lan ni jɛ. Ko jɛn ca ja ko bɔ ruac ji̱ cieŋ. Kuɛ nhial jɛn cɔl kä, ɛn a nyuth kɛ lɔŋ. Ɛn ni nhial jɛn lɔŋ. Mɛ wi̱i̱ Kuoth a wä cɔl, mɛ wi̱i̱ Kuoth a wä cɔl, wä cɛ jiɛɛn, la cɔl kɛ ni na Kuoth. Mi wee wäŋ Kiir, ɛ wee wä li̱w kɛ wee wä jiɛn, ɛ Kuoth la cɔl ni na. Ca cɔl ɛ Kuoth ɛnɔ ci ben i̱ gua̱a̱dɛ Kuoth ca cɔl ɛ Kuoth. Te di pa̱ny yɛn ni lɔ jun ci jiɛk kɛ wee jɛn mi cu jɛ lɔŋ kɛ cɛ jiɛn cɛ wä, liɛp ni jɛ ɛn wä nɛnɛ ɛ ŋu mi bi rɔɔdɛ la̱t. Ɛn te di pa̱ny ca yɛ bi lar wä nyin cieŋ diaal lakin jɔn ni yɛ Kiir cu jɛ kä pal lɔ kɔn. Mi wee lar ram mi ci wä. La naŋ na naŋ Kuoth. Kä mi wee te thi̱n. Kä la kɛ wee pal kɔn. Kä cɛ pal kɔn. La wee pal ni wee Kuoth mɛ cɛ pal kɔn. Kä bɛ pal kɔn. Yɔ bäni di̱t kä muk kɛ dee lɛr yɛ lo̱o̱ wanɛ nyuc janɛ nyuc yɛ lɔ̱ŋ ɛ. Kiɛ kä bi riɛw kɛ lɔ̱ŋ ku bi jiɛ cam idan kɛn ku wä kɛ SPLM. Ku bi lɛ tueec kɛ baai. Ku ya ci lee wɛn ca bi tiek. Wala forum dɔ bi wä bɛ nyuc ji̱n a kɔn ni kɛn puɔ̱ny miɛt. Ɛn i̱ jam pay inɛn ɛn ni a jam. Ku mi ti̱i̱ ni jam ni ci luc. Ŋän ruac jɛ lɔ̱ŋ. Kä kɔn ba kä cieŋ mi di̱i̱t mi mɔ cieŋ mi pal kɛ ni Yecu kɛn kɛ ci Yecu. Pal kɔn ni Kuoth in cɔal i̱ Yecu. Ɛ jɛn Kuoth in la pal kɔn. Lakin ŋän ruac jɛ lɔ̱ŋ. Ŋän Christian kä kɔn Christian cieŋ a kɛ liɔ Christian. Kä ŋän ŋa̱a̱th ɛ Kuoth. La bɔ jɛn cɛ wiɛɛr ɛ cɛ wä kam Kuoth cɛ wä ŋän ŋa̱a̱th ɛ Kuoth. Ɛ kɔn cieŋ mi di̱i̱t mi pal kɔn ni ruac Kuɔth kä ŋa̱a̱th kɔ Kuoth. Na kualɛ ben ŋän dee ruac lɔ̱ŋ. But mi ci bi ruac ŋän lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö riɛk tɛth thi̱n kɛ ɣöö te ɣɔk ruac ma bee ŋä ba bɛ lat ni jɛ kɛ ɣöö ruac in bee kɛ jɛ bɛ bɛ lat ni jɛ. Cɛ ni riɛn diaal kɛ cɛ lar malɛ kä bia duɔth kɛ mal. Cɛ lar kɛ malɛ kä bia duɔth kɛ mal. Ala bu ben in bee kɛ jɛ. Okay, that's good. Yɛn. Baba la ni yio̱w ni tëë kɔn tëë ca kɔn gak kɛn panɛ jɛ. Ɛ ɣöö Kiir ɛ kɛ rɛɛdä. Ɛ Kiir ɛ kä thilɛ juey. Kä Kiir ɛ gɔaaɛ. Kä yɛ ku muɔ̱n. Kɛ ɣöö ni bä bɛ kɛ raar ɛ Kiir yɛ muɔ̱n ja cäŋ. Ɛ Kiir la muɔ̱n ɛ mɛ te pa̱ny tɛk mi cɔal life support. La muɔ̱n ɛ cäŋ in te rin ruac kɔn i̱. La muɔ̱n ɛ bɛ lɛ ɣɔr, la muɔ̱n ɛ bɛ lɛ ɣɔr. Ɛ ɣöö ram mi bɛ cop. Ɛn payɛ mɛ kɛn ɣöö payɛ mi kɛn ɣöö ruɔ̱n mi. Biɛ ku lar Kuoth cɛ rɛ mi ca wä ka̱m raar kɛn cie manä. Ɛn ɣöö Kiir ɛ ɣöö bɛ ruɔ̱n walɛ mɛ cop biɛ lar Kuoth. Lar kɛn cie manä. Ciɛ la Dɛn Tɔaŋ, cu Dɛn Tɔaŋ mɔ ya tɛk mi walɛ. Lar kɛn cie manä ben ni kɛ raar kɛ ɣöö Kiir cu jɛ puc. Ma ram biɛ ruɔ̱n walɛ mɛ cop kɛ cɛ bi cop kɛ bɛ payɛ mɛ cop ca ŋäc. Mɔ ɛŋä kɛ tham, mɔ ɛŋä kɛ tham. So ɛnɔnɔ a jɛ nan ben raar baba lar yɛ ɣöö Kiir cu jɛ. Kiir cu jɛ. Kä Kiir cin in kɛ yikɛ thɛk, kɛ guɛy guɛy in jɛ ɛn yieenä kɛ da̱ŋ bärɔw la bi yiee jiö da̱ŋ bärɔw di tɛk kä bärɔw diɛn diɛw jɛ. Cäŋ mɛ ka lar ŋɛ kɛn cie manä mɛ diɛw tɛk kä yiee bärɔw diɛn. Mi kualɛ ni jɛ yɛ, wuni ŋual a gak kɛ thuɔ̱ɔ̱m, mi cɛ rac jiö, jɛn mi ɛ tuɔɔn ɛ wiaa go̱rɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ na ti kɔn ji̱ thuɔ̱ɔ̱n ba go̱rɛ kɛn ba jiɛn lap thuɔ̱ɔ̱m. Tha̱a̱ŋ na ti kɔn go̱rɛ ba duɔ̱ɔ̱r gak kɛn bi kueth kä social media, cä kɛ la riɛtdɛ. Ɛ kɛl ɛmɔnɔ. Ɛ kɛl mɛ dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛ jɛ nan te thi̱n, mi wee wä kɛ gua̱a̱ bi ben ɔ, wä yiee jiö da̱ŋ bärɔw ti kɔn te jɛ, yiee da̱ŋ bärɔw, ku jɛn te yiee jiö da̱ŋ bärɔw. Ɛnɛ. Mi yɛ ku cop kä yiee bärɔw diɛn, yiee nan in cɛ ku thiak kɛ thuɔ̱k thi̱n min bɛ ku muɔ̱n ŋänɛ biɛ ku ŋa̱c jɛn Kiir, bɛ ku wä mi a cɔl ɛ yiee nɛn ɛ tiec jɛ na. But Kiir ci na gak ni nak kɛ Kiir kɛ rɔ gak ni nak kɛ ja̱a̱ŋ. Dunan kam nan kɛ ja̱a̱ŋ, cɛ kam nan kɛ Kiir. Kiir ram kɛl kɛ ja̱a̱ŋ, mɛ mɔ leader ja̱a̱ŋ, cäŋ cɛ thil ɛn Kiir cɛ li̱w ni walɛ mɛ kɛ cɛ li̱w run. Ci ko̱r a kɔn White Army kɛ ja̱a̱ŋ cɛ thok. Ɛ wä bakɔ nɛ kɔ col cɛ thok. Tɛn ni thi̱n. So nɛ cɛ duŋ Kiir, bi tha̱a̱ŋ nan ŋäc bi Kiir jiɛn ni pa̱ny, dee dhɔr gɔaa. Kɛ ja̱a̱ŋ ti ca rɔ mat, cɛ Kiir. Yin ko la ma bia ruac lɔrä, wala yɛ Kiir, ɛn Kiir mɛ jiɛn kuäärä, ɛn Kiir cäŋ cɛ jiɛn kuäärä, ŋot dee riɛk tɛ thi̱n ko̱r riɛk lärä kɛn ja̱a̱ŋ, as a group, cɛ lär Kiir kɛ ruadɛ. Ko duŋ riɛk Kiir ram kɛl ɔ bär ɛn Kiir ma dee bär ba, dee na nyiŋ kɛ jɛ. Lakin riɛk organization, ja̱a̱ŋ dee a riɛk organize ti kɛn ba nuɔrä, ba kɛ juɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca rɔ nyɔ no̱ŋ tɛ̈t, ca rɔ nyɔ no̱ŋ bär, ca luɔk nyɔ no̱ŋ puɔ̱nydiɛn. A rɔ cuɔrɛ diɛɛr thi̱n, tɔ diaal ɔ bi nuɔr bɛ kɛ resist. Ko nuɔr, cieŋ mi di̱i̱t. Bɛ kɛ resist. Cua la lɔ jun ci la pɛn ɛ ɛmɛ cɛ thil dɛ pɛ ci mɛnɛ ko tuɔɔk kä Kobe, ci mɛnɛ ko tuɔɔk kä Bentiu, ci mɛnɛ ko tuɔɔk kä Pangak, ci mɛnɛ tuɔɔk ji̱ kä nɔ cua la diɛɛr thin. La tuɔɔk kɛ ŋɔa kä wänɛ na kɛ wä nhiam. La tuɔɔk kɛ ŋɔa kä wänɛ yɛn mä te wujun kä mi lär yɛnɛ. Ɛ mi lär yɛnɛ jɛn ɛn. Cɛ la cuŋ ɛn lär yɛnɛ. Lakin mi ci lɔ jun nuɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn mi nyinkun bikɛ nuɔ̱ɔ̱n. Mi lɔ jun cɛ pɛn, bi lɔ jun bɛ pɛn. Mi bi kuakun bikɛ pɛn. Lakin mi lɔ jun mi bumɛ kɛ nɛnɛ ba kɔ jɛ bia jɛ. Ko mi pali mi jiɔ Kuoth ɛ käm ni ŋä mi go̱o̱rɛ mi la käm Kuoth ɛ ji̱. Mi lɛ ri jɛ kɛ buɔ̱m, ci pal ci nyuur ji̱n go̱o̱r kɛn ko cɛ go̱o̱rɛ ruac go̱o̱rɛ lät. Ci go̱o̱r ruac ba ruac ni ciaŋ ci ruac kɛ social media duundɛ ɛ motivation. Lat ni yio̱ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä gua̱n tɛ̈ran. Cieŋ nan can gua̱n tɛ̈ran jiɔ dɔ̱ŋ ciaŋ bi nɛn kä social media. Dɔ̱ŋ cia bi nɛn kä social media bä lan lär kä tiɔɔkiɛn. Ko duundɛ ba bi lat wä gua̱n tɛ̈r wä jɛn lär ya rɔɔdɛ kä nä gua̱n tɛ̈r jɛn lär kɔn ni jiäk ni gua̱n tɛ̈r jɛn lär mɛnɛ nä gua̱n tɛ̈r jɛn la ben raar. Cɛ bi raar kɛ ba bi go̱r ni ɣɔn nɛ contribution ba mu yio̱w wa go̱r ba ŋä nɛn na ba ŋä guiy na ta ciep nɛn gat wi̱i̱ gat te ŋuan lär. So kä mi ti nɛy kä America mi kɔn ci nɛy bɛ raar kä Europe kä America kä Australia. Cäŋ mi la kueth kɛ nɛy ɛ nɛy ti gua nɛy ti gat kiɛn gueth mi gɔaa. Kä mi piny ci bi gat ti gueth mi gɔaa ŋu ɛ duundä. Ɛ duundä ŋän. Cä jiɛn cä ja̱ŋ ɛ moc kɛ mi yɛ jiök wian anuɔrä. Duundä kɔn ji̱ raar cakɔ mec ja̱ cakɔ duundä ca yɛ jiön ca ja̱ŋ jiön nɛnɛ ca ja̱ŋ yɛn wian anuɔrä. Ɛ duundä kɔn. Memory ɛ da̱a̱ luŋu jiök kɔn ɛ ŋuan ɛ gaŋ ɛ cieŋ. A jɛn derɛ lo̱. A yɛn ɛ cieŋ ɛ jɛ wa naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛ bɛ ca yɛ kumɛ kɛ rial wä kɛl bi duundu cam. Kɛ la bi ku nyuur ba cieŋ ba kuar kɛ lëw ba resource ni ko kɔn ni te raar. Ci nɛ resource ci nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn piny inan ɛ resource. Ɛn piny inan puɔ̱nydɛ tɛkɛ kuar tɔ kuar nuɔrä. Ɛn piny inan tɛ kuan. Ci nɛ bɛ ŋa̱c raar cakɔ bä ŋɔa bɛ lɛ cakɔ ŋa̱c ji̱n ŋɔk cuɔk rɔ thok duɔ ba kun ba wä naŋ. Ba i̱ bi kulɛ bä moc rial kɛl ba kuak yio̱w ti kut an dhiec ba i̱ bä moc rial kɛl. Ɛn ji̱n ŋu ci wä kɔn ni yɛ lat ji̱n biɛ cam kɛ mi yɛ nhɔ bia cam kɛl yɛn ɛ jɛ. Ɛn kumɛ ma ji̱ kämɛ ciɛ mëë la moc ɛ Bentiu 2%. Ɛ ji̱ kämɛ percentage mi wɛ wä jiɛn ɛn kuɛn dhɔru. Ɛ jɛ ni go̱r kɔ ɛ kɔn ni dhɔru mi cɛ tëë mi ca jiɛ thin ɛ duundu cɛ duun a diaal ba i̱ kul ba kul naŋ ɛ kum ba i̱ kul moc ɛ kumɛ. Ɛ jɛ ni go̱r kɔ. Ɛ ŋɔa kä wä kɛ duɔ̱m mi gɔaa ca kɔ la ni wä ni nɛ yɛn ni da̱a̱ cieŋ cuɔr jɛ cieŋ bia kul wä ni kä. Kä kɔn dee kɔ support kä kɔn nhɔk nɛy ni mi gɔaa. Ciɛ mi nyuur nɛy rɛy nuɔr mi gɔaa nhɔk nɛy ni dhɔr bɛ tekɛ nuur bi muathin bɛ wä nyuur bɛ piɛth kɛ kaadɛ bɛ wä dep. Thil ram mi duɔ̱ɔ̱c jɛ kä thil ram mi jɛ kä ti jɛ jɛ ni go̱o̱r kɔ. Yɛn nɛy ti kɔn ni ji̱ kac ti go̱o̱r ni mi̱eth ëë ji̱ raar ca mi lɛl ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn ti raar kua na kuɔ̱k wä di kɔn mi nɛy buni bi nɛy ti rɛ pany dee kɔ biat bi dee kɔ nyuur. Lakin kɔn ci nɛy mi gɔaa nɛn bakɔ yɛ jiök gaar ni tiath thi̱n ɛ mi jiɛ mi kuɔk yɛ thi̱n ɛ ja̱ŋ riäŋ ni jɛn ja̱ŋ gɔrä jɛn lär gaat kɛ kɛn gɔw ni kɛn bi ku ji̱ yin music kɛ wi̱i̱ pal ëë wan dhɔrä mɛnɛ ëë wan ëë wan ëë wan a wi̱i̱l ba yɛ kulɛ mu music ji̱ a wi̱i̱l ëë wan a wi̱i̱l ëë gɔaa ni a wi̱i̱l kä ŋu ci but gɔaa ni Nasarɔ kä gɔaa ni Kobɛ kä gɔaa ni Pangak kä gɔaa ni Bentiu kä gɔaa ni rɛy nuɔrä ɛŋu ci kit nɔmɔ ëë gɔaa ni a wi̱i̱l kä ba yɛ kulɛ mu mi ca mi ji̱ a wi̱i̱l. Ëë gɔaa ni Bar Kadhɛl ba i̱ kulɛ mi cam ji̱ Bar Kadhɛl dee jɛ wiaa nan dee kɔ liŋ nɔ kɔ nuɔrä. Kɛ dee jɛ wiaa dee kɔ nhɔk nɔ kɔ nuɔrä. Dhɔr a gɔaa nhɔk nɛ yɛ. Ku dhɔr duŋ cɛ gɔaa cikɛ dee ben thi̱n jaak. Dhɔr a gɔaa kä tɛ kuɔn nhɔk nɛ yɛ dhɔr a. Kɔn ji̱ raar kualɛ but yɛn a ɛ gaat nyuur kɛnɛ dɔŋ ti kɔn. Yɛn kɔn tiakä Jubɛ camɛ yio̱kun kɛ ja̱ŋ cakɔ kɛ pen yɛ. Camɛ yio̱kun kɛ ja̱ŋ cakɔ lim ni yɛ. Camɛ yio̱kun kɛ ja̱ŋ. Lakin cuɔrɛ kɔ dɛp kɔn ji̱ raar lɔr bia kɔ pär kueth ni wala ji̱ raar kɔn kɛ mär ta̱a̱ni kuɔkɛ ni yɛ ko̱r kuɔkɛ ŋa ko̱r. Ɛ ŋa mɛ kuɔkɛ ko̱r kä yɛn ben ni yɛn. Cikɛ lɛ jiɛn ŋuanɛ, cikɛ jiɛn ŋuanɛ, cikɛ jiɛn ŋuanɛ puɔ̱nykiɛn ŋuanɛ nuɔrɛ wa̱i̱ ŋa mi cɛ mär jiɛn. Ɛ wɛɛkɛ wɛɛ na wä ma dhorä kiɛn tuɔkɛ ni jɛ duɔr cäŋ bɛ lɛ jiɛn run bɛ kä wä ma ja̱a̱ŋ tuɔkɛ ni jɛ duɔr. A cäŋ bi nɛ kɛ wä na ja̱a̱ŋ run kɛnɛ muɔlɛ bia wiɛ bia iliŋ, bia wiɛ ja̱a̱n bia iliŋ. Tuɔk kɛn ja̱a̱ŋ ciɛ tuɔk kɔn. Kɔn tɔk nyuur ni guethda ko Nasir. Ben kɛn kä Nasir ka wä kɛ Nasir, thilɛ Nasir ja̱a̱n mi a wä thin, thilɛ Nasir tɛr mi a wä thin, thilɛ Nasir ko jum mi a thin nyuur kɔn ni dhɔra. Ka kɔ jiɛn ka dhɔran ɛ yɛn ɛ walɛ mɛ dhir bɛ wee ɛ nɛy ti kɔn kä wä ni na kä kɔ bä ni na kä kɔ. Wa kɔ lɛ jiɛn rum bia wee ɛŋu den wä ri jiɛn ɔ kä mɛ bia kɛ. Ɛ kumɛ guɛy jɛ dee nɛ mɛr kɛ kumɛ kɔn yin ɛ gɔ̱a̱r kɔn ɛ dɛ̈ɛ̈r yin ɛ gɔ̱a̱r guɛy kɛ mɔɔt ya yin ɛ kuɛn yin ɛ gɔ̱a̱r yin ɛ te nɛ guɛy mi gɔ̱a̱r guɛy jɛ dee nɛ mɛr ca wen ɛ kumɛ ni nan. Dee kɔ mɛr kɔn. Mɛr nɛ di kɔn te cieŋ wä bia jiö kumɛ bɛ in nɔŋ car car na kɛ 2011. Car na kɛ 2005 ni mɛ akɔr kam dhɔra car cɛ dee kän cɛ dee cop kä bi cäŋ kua täth kɛ sisi cäŋ kua täth ni math ni kɛ ma duut ti na la kam gar nɛnɛ. Dee kän jɛn cɛ cup rɛy nuɔrɛ kɛ liw. How far rɛy nuɔrɛ from Juba di mɛ la thot a pɛny nana Bar Kadhɛl. Rɛy nuɔrɛ kä Juba nana Bar Kadhɛl. Rɛy lɔkä minan nana Bar Kadhɛl thin. Ɛ wä bi jiɛn kä Juba bi ben Bor ɛ 2 hour. Ɛ diɛn ɛ 45 minute ben wä Bor ɛ 45 minute. Wä bi jiɛn Bor wi̱i̱ Köpɛ mi tɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ɛ another 45 minute. Bi ben yio̱o̱t another 45 minute. Wä bi jiɛn kä yio̱o̱t bi wä kuäŋ in cɛ jäl duɔ̱ɔ̱p ɛ tɔ. Näk ɛ thurbil. Ɛ wä kä jiäk duɔ̱ɔ̱p. Ka mi niɛn därɔ. Cuɔ jiɛn, cuɔ jiɛn ni kä Makal, ni kä Ganal, ni kä Makal. Ko la wä na kɛ raar, cuɔ jiɛn kɛ raar kɛ thurbil mi gɛɛr nɛ ŋin wä jiɛn ni Ganal ni kä Makal. Cuɔ niɛn ni Bor. Can you believe that? Cuɔ yio̱o̱t cuɔ buthin, ma päth dee wuri al thok ca. Cuɔ ben cu, cuɔ bɛ rɛ däär, cuɔ wä na Bor, wä niɛn ni Bor. Ɛ yom kɛl. Kä jiäk duɔ̱ɔ̱p, ku duɔ̱ɔ̱p la gɔaa 45 minute. Dee kɛn ɛ 45 minute. Ca jɛ lät ca rɔmɔ ni kɛ 2005, män te di pany. Di mɛr, ba yɛ nɔŋ car, ba yɛ nɔŋ car. Mɛr kɛ na lɔrɔ. Yɛn nɔŋ lo̱k ni nɔ yɛn mɛr kɛ na. Cuɔrɛ cap, cuɔrɛ jɛ mɛr. Kä bia rɛc kɛ wä mac. Ram mi cap mɛ rɛc kɛ, bia rɛc kɛ wä mac. Wia nyiek kɛ mac. Wia dhɔrɛ cuath. Wia na wä juɔc. Ɛn yɛn dee kɔ nhɔk kɛ yɛn nɔnɔ. Give them thumb. Give them a thumb. Give them a thumb. Let's see your thumb. Yeah, give me a thumb. Give me a thumb. Okay, thank you. Now you give them a thumb, okay? Sit down. Okay. Now they love you, okay? People love you. Give my daughter a thumb. Give Iman thumb. Give Iman a thumb. Give Iman a thumb. Yeah, yeah. Give Iman a thumb. Yeah, yalla, kalas, kunyur, kunyur, mama. Min dee lar yɛ a jɛ nɔnɔ. Ɛ wodi. Ɛ wä nɛnɛ yɛn nɛy ti kɔn ti mɛrɛ na jɛ loŋ nɛ yɛ kɔn ji̱ raar. Okay, I'll go get you one. Kɔn nɛy ti kɔn te raar loŋ nɛ nɔ yɛn mɛrɛ cap. Duŋ cap, duŋ cap cäŋɛ kɛ gɔaa nyuur kɛ dhor kiɛn kuak lɛ jiɔn kɛ yɛn cap wɛ ara wɛ nyinyɛ kɛ kumɛ mi ca rial kɛ kumɛ ma na dial dir te cuɔ̱ŋ. Na dial ca rɔ bar Egypt. Ci na rɔ bar Libya. Ci na rɔ bar Bunyna. Ci na rɔ bar Uganda. Na pa rɔ bar rɔrɛ. Wala jɛ Nuɔr cɛ kɔn jiɛn ɛ wal Nuɔr ɛ kɔn cop kä Uganda nɛ wal dee mi kua ca Kuoth Nuɔr ɛ ni mi cakɛ na Kuoth. Nuɔr cɛ mɛr jiɛn ɛ mɛr cop kä Uganda. Nuɔr cɛ mɛr cop kä Libya. Be quiet. Sit down. Nuɔr cɛ mɛr cop kä Libya. Nuɔr kɛ mɛr cop kä Libya. Nuɔr cɛ mɛr jiɛn, Nuɔr cɛ mɛr jiɛn. Rul buini kun a wä thin ɛ wal kɔ dhɔran. Nuɔr cɛ mɛr wä Libya. Mafi, Nuɔr a tɛ ciɛn ca tɛ ɔkɛ. A yɛn a gaat kɔn ci duɔ wi̱c kɛ wä dhɔr bia kulɛ cam kɛ wä piny jiön a yɛ piny tɛ ti cam kɛ thi̱n. Dhɔr nan cɔal ɛ Nasir tɛ kɛ kua. Dhɔr cɔal ɛ Pangak tɛ kɛ kua. Dhɔr kiɛn wun bikɛ koot te na daap jɛn ca jek ɛ Western Bahr el Ghazal tɛ kɛ daap kɛn tetdɛ. Daap kɛn tetdɛ daap kä Western Bahr el Ghazal ca na ŋa̱c daap kä Western Bahr el Ghazal. But Ala Nil ŋot dɛ thim ca na gɔɔth thi̱n ɛ gɛr wä yɛl kärɔadɛ. Ɛ kɛn nɛnɛ ɛ kuakun cam kɔ yɛn biɛtdɛ. Kuakun ɛ kɛ cam kɔ yɛn cäŋ cia gɔ̱a̱r yɛn kɔn cia wä raar cia mi gɔaa wä ŋa̱c biɛtdɛ cuɔrɛ nɛ kun jiök kɔn cam nɛy ni yɛ. Cuɔrɛ nɛ kun cuɔrɛ kɛ jiök kɔn cam nɛy ni yɛ jiök kɛn nɛ yɛn gɔw yɛn. Ɛ kɛ nin kä yɛn cuɔrɛ bek. Cuɔrɛ ruac kɛ wä nɛnɛ ɛ South Sudan te mi cam kɔ thi̱n cɛ cam kɔ kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ yɛn cuɔrɛ ruac thi̱n. Yɛn wä ti kɔn cia ŋɔa wä ŋa̱c raar wä ni cuɔrɛ ruac. Wait, mommy. I'll give it to you. Okay. Can you go to watch TV? Come back. No, this one is not working now. Can you go to TV? So mi dee lar yɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ wä kɛnɛ yɛn ɛ kɔn ti a raar cia thuɔ̱k nɛ cuɔr ruac. Cuɔr ruac nɛ run wä rɛ mi nan nɛ tɛkɛ kua. Cuɔr ruac run wä mi nan tɛ ba cam thin. Cuɔr ruac jay la bi ni yɛn. Cɛ nyɛn dee kɔ nɔnɔ. Cɛ thuɔ̱k kɛ nɔnɔ. Bä rɔɔdɛ nyɔk wä kɛ wä nɛnɛ, gua̱a̱th nan ca na näthin kä Jubɛ. Yes, tɛ gan wä ria näthin. Cuɔr guic ni kɛn ti kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Tɛ gan wä ti a nä. Cuɔr guic ni ti kɔn ya nä kɛ gaat ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Ti a nä kɛ ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ ya gɔ̱ 25 ni a nä kɛ nä kɛ 100 tɛ wi̱c. Ni a nä kɛ nä kɛ 200. Lakin ca wä gɔr rɔ in ja̱a̱ŋ ɔn 100 ca gɔr rɔ in ja̱a̱ŋ. 90 ti kɔn a kɛ nɛ kiɛn in ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋ a ti kɔn ca nä ca kakä nä lɛt. Nuɔrä kakä lar ŋut kɛ ko nuɔrä kä Jub dual kɛ bi ran wä ya gat däna. Dual ran kɛ bi ria dämanä. Dual ran kɛ bi ria ca gat nyimanä cikɛ wä ruac. Dual kɛ. A cäŋ nakɛ nɛ ran cieŋ yɛn bɛ wee kuäär nan ci na wä nyi ni ya nä bɛ ya kɛ nä. Cäŋ nɛ gat rueth mi ya gat mi ca dämanä kɛ gat nä rɛ gat ruac mi ca nä. Kärɛ mɛ ruac ca ran nä cieŋ mɛ tɛn pany kärɛ mɛ bi nɛ ta̱a̱ kɛ ram mi ca nä cieŋ lar kɛ nɛ ni kɔn ca ran diɛ nä ran da ca nä kä marɛ gat rueth. Kärɛ mɛ bi ran gat rueth ca ran dɛ ca nä kɛ 2013. Ɛ cuɔ kun nä ɛ nakɛ jɛ nä baŋ kärɛ mɛ lät. La buny ni wi̱cɛ mi a jut ram ca nä kä yɛ 2013 la buny ni wi̱cɛ nɛ gat rueth. Ɛ ko̱r ruac ca na nä kä pan kä la buny ni wi̱cɛ nɛnɛ. Ɛ wuni cɔal ɛ Duɔp Lam la buny ni wi̱cɛ ɛ kuäl, sorry, kuäl ɛ gat wuni cɔal ɛ Nath duɔth guenä cikɛ mi bä rak kɛ statement ca na ŋuɔ̱t kä yio̱t la buɔ̱ny kɛn nɛnɛ kɛn. Thok China ca ran mi lat ram ca na buɔ̱ny kɛn jɛ nɛnɛ kɛn. Kuɛ wuri cɔal Tut Kɛw cikɛ mi bä rak ca na ŋuɔ̱t kä yio̱t buɔ̱ny kɛn jɛ nɛnɛ kɛn. Ɛn gat rɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal a buɔ̱ny kɛn jɛ nɛnɛ kɛn. Ci jɛn ɛ wä di mi buɔ̱ny kɛ jɛ kɛn. A dual ci ran ca ran nɛnɛ. Mi kulɛ lɛ bi lat gat rɛ ya na nɛ bia bä jiɛk ni kɔn ri kɔn nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bia kɔn kɔn ta̱k kɛ dhɔr ni kɔn ruac ni kɛ wä di kä gaat kɔ gɔw kɛ ɛ gaat kɔ cɛ gɔw kɛ ti ŋu thi̱n. Cakɔ ji̱ lim. Limä nɛ ji̱n ko̱n ɛ wëë kɛ ji̱ mɛ guɔ̱n liɛm ja̱a̱nä. Wala yɛn ni kɔn tiɛɛr raar yi kɔn da̱a̱ dhɔr da̱k kɛ dhɔr kä rial lɔn dhɔr kɛ. Man ku wëë kɛ wä ɛn kuäärun ɔ. Bia jɛ nɛn kɛl mi gɔaa mi la̱t yɛ. Cɛ nyuɔth video dɛ Kiir, ca video dɛ ca guic. Ɛn wä ram mi ci nin kɛ ca lan kɛn ci ciën ci ku ben a kara. Ca yɛ bi nyɔk repeat, lakin lan ji̱ ciën a lan kɛn cɛ mi ca video guic mi kiri jɛ rɛ guic ɛn walɛn video. Ɛ wä ji̱ dhɔar Kiir a lar wä Kiir. A ram mi te kä comment, te fany te kä comment, ruac kɔn te kä comment. Ɛ kärɛ na pär wä rɛ rin tɔyɛ te kä comment. Ɛ wä bɛ ɣɔr run kä ci burɛ pal lua̱a̱nɛ kɛ pal. Kui̱ ɣöö Kiir dɔ̱ŋ bɛ ɣɔr lat kɛn ci man lua̱a̱nɛ kɛ pal kɛ ɣöö mi kɛ Kuoth ɛ naŋ kä mi Kuoth ɛ naŋ lua̱a̱nɛ pal kɛ ɣöö bɛ te cuey Kuɔth kɔn ɛ kɔn Christian kɔn kɔn i̱ diaal wi̱c ala. Rɔy lat kɛ ci man Kiir jɛn ba bɛ nyuɔ̱th ni yɛ proof lat yɛ ɣöö Kiir cɛ tɛth rɛy nath kä mi lɛ wä dhar yɛ muɔ̱n ya kap ni cɛ ŋut ɛ kä kɔm ɛmɛ ruac kɔn ɛn Kiir. Lat ni yɛ mi thuɔ̱k yɛ ca mɛt na Kiir i̱ jathin cɛ ku ben kä mi lɛ wä dhar cɛ duɔl na wur ɛ kac lɔrɔ. Kiir jathin na muɔ̱n ɛ ruac kɔn jɛn ɛ kä kɔm ɛmɛ ruac kɔn. Ŋut ɛ kä kɔmɛ. Ɛn ɣöö liak kua̱r a lar kɛ kuɔr iliw. Dee jiö iliw lakin kɛ cɛ bi lar iliw bä jiön jiön ŋut ɛ kä kɔmɛ. Kɛ yiëë kɛ da̱a̱m bärɔw cikɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Dee jiön ni jɛn ɛ kä kɔmɛ. Lakin cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c mi lɛ rɔɔdɛ kä yɛ wa lar yɛ ka yɛ jɛ ka yɛ jɛ dee tuaŋ cɛ thuɔ̱k. Ey mi ram yɔr yɛ ram kum gɔaa yɔr ba jiö ɛ cɛ muɔ̱n ɛ kuɔr ɛ kui̱ ram mi ci dual. Min dee lar yɛ yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn wä nɛnɛ, ko̱r duŋ White Army kakɔ thuɔ̱k ɛ ko̱r. Kakɔ dual. Ŋuanɛ nuɔrä kä kɛ dual. White Army kä Bentiu tɛkɛ ciötdɛ gɔlä, White Army kä Pangak, lakin ɛ White Army kɛɛliw. Te ni tɔ kɛ wä ciɛn ŋän Dɛŋ cual ɛ Dɛŋ, cual kɛ Gatay jɔ, Gatay Wuɔl, cual kɛ ŋa̱t dee diɛn, ŋa̱k, cual kɛ gat muɔ̱ɔ̱n, gat muɔ̱ɔ̱n, gat muɔ̱ɔ̱n, gat muɔ̱ɔ̱n lɛw, cual kɛ ŋa̱k ŋa̱k. Te ram mɔ kɛ ciötdɛ, lakin ɛ kɔn nuɔrä. Ci jɛn. Ɛn garä diaal tekɛ ciötkiɛn, but ɛ White Army kɛɛliw, but tekɛ ciötkiɛn. Ɣöö ti nyuɔ̱ɔ̱r ɛ guäth mɛnɛ, ɛ ca i̱ cɔl nɛn cɛ lun ɛ wä wuc ɛ ji̱ kɛ White Army. Ɛ jɛn dee lar yiɛn nɔnɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ko̱r mi tɛɛ lɔcdu kä na thuɔ̱k ŋa̱c kɛ jɛn a bi ɣɔw te ko̱r. So White Army kä Bentiu wä go̱o̱r jam kä tɛɛ White Army di ci na rɔm kɛ ciöt kä wänɛ mɛ kä ji̱ kä ci na rɔm nyɔm kɛ ciöt ca bä ci na bä wä kä min cɔal ɛ tɛɛr ɛ diɛrɛ ɛ gaŋ dɔr kiir kɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ ni kɛ ŋa̱ kɛn yal kɛ White Army. Ku mi kuat cɔl White Army ɛ ŋuan nuɔrɛ. Meaning of White Army lun ɛ ŋuan nuɔrɛ. Cä lun ɛ White Army nɛ nɛ ɛ diec mi ca ŋi̱i̱c mi a muc ni kɛ mäc mi te kɛ organization mi te ni kɛ ŋuan. No, no, no. White Army kɛ ŋuan nuɔrɛ ti cieŋ ni kɛ gaŋ ni cieŋ. Dit nyuur, dit dhɔrun gaŋ kä lɛr, a ji̱n White Army gaŋ ni cieŋ. Dit cɔl wa kɔ gaŋ ni cieŋ. Dit nyuur kä Pangak gaŋ ni cieŋ. Dit nyuur kä Nasir gaŋ ni cieŋ. Dit nyuur kä Ulaŋ gaŋ ni cieŋ. Dit nyuur kä Yot gaŋ ni cieŋ. Ɛn si, ɛn 19 county nyin kɔn dit nyuur thi̱n kɛn diaal gaŋ ni cieŋ dun. A ji̱n White Army, kɔ White Army lun ɛ ŋuɛt ma gaŋ cieŋ. Ɛ ŋuɛt. Ɛn a ci naŋ White Army dɔŋ organization mi dit mi ca wula jɛ, no, no, kɛ ŋuɛnɛ. Mi ti kɛ gat mi tekɛ 18. Ti kɛ nyaadu, ti kɛ dhɔl mi tekɛ 18, a ji̱n gua̱n White Army. Ti kɛ nyam tekɛ 18, a ji̱n man White Army. A ji̱n ciek ti nyaadu mi tekɛ 18, a ji̱n man White Army. Mi kɛ nyaadu mi 18 a cuɔp, mani ma wal, mani ma ruac kɔnɛ, a ji̱n man White Army. Mi gatdu ya tekɛ 18, a ji̱n man White Army. So White Army ɛ ŋuɛt mi ci gua̱a̱k ŋuɛt ni cop mɛ da la gar kɛ jɛ. Te te pa̱ny ca rɛ kɛ la muc ciöt White Army kɛ ɣöö ci gar ya ka̱p cuɔ̱ŋ ba muc ni kɛ ciöt White Army. Mi gatdu ya cop guäth mɛ ci gua̱a̱k mään kɛ nyaadu cop, ni nyaadu cop gua̱a̱k mään kɛ gatdu cop gua̱a̱k wunä ci la man White Army. Ɛn a ci bä ni ba bä muc kɛ ciöt wala kɔn ci ɛ nyaŋu kɛ dual, wala kɔn ci kɔn ɛ White Army, wala kɔn ci kɔn ɛ mɛn ɛ dual. Ɛ dual ko ca White Army nɛ nɛ, wala ba sanction mɛr kɛ yɛ ko ba duun ba kul ko duun ba ŋar ŋar raan la ju ji̱ duun jiɛk ɛ gɔaa nɛ duundɛ. Ram mi ŋar ji̱ ŋar mi go̱r bɛ joc, ram mi go̱r bɛ joc, bɛ joc thokdu jiäkɛ, bɛ joc puɔ̱nydu jiäkɛ, bɛ joc ji̱ nɛn nɛ ci dhok ɛlɔ̱ŋ, ji̱ ti ciɛ ɛlɔ̱ŋ kä mɛ cɛrɛ mi ti juëë bɛ ji̱ muc kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n kɛ biɛ kulɛ ŋäth. Bɛ joc ji̱ duundu cɛ gɔaa gɔaa nɛ duundä. Duundu bɛ lɛri mɛ cɛ gɔaa gɔaa nɛ duundä jɛn gɔaa nɛ jɛn duundu jiäkɛ bi rɔ kulɛ ma gat mar gɔaa nɛ duundu bi rɔ kulɛ no, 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 no. Duundu mi yɛl kɛ nɛ walɛ bɛ gɔaa bɛ duundä lec jɛn dual lɛ jɛn kɛ wä duundä mi duundu mi lɛr bɛ duundä lec. Jɛn dual lɛ jɛn. Ciɛ White Army a rial kä gɔaa, cɛ rɔ rial kä gɔaa, cɛ nɛ mäc kɛ thil ram rɛy nuɔrä naŋ gɔɔ. Cäŋ nɛ dap ca te rɛy nuɔrä, cäŋ nɛ pia te rɛy nuɔrä, cäŋ nɛ yaŋ ca rɛm naŋ rɛy nuɔrä, kɛ ɣöö ti, kɛ ɣöö ti diɛn kɛ mac kɛ bum kɛ gaŋ kɛ dhɔriɛn gaŋ kɛ manɛkiɛn. Ɛ jɛ luɔth kɛ na. Luɔth kɛ ni White Army mi wee te thi̱n rɛy nuɔrä mi dan. Ca bi luɔ̱ŋ kɛ tet in dapdɛ. Ca kuɛn ɛ bi luɔ̱ŋ kɛ cam. Ca kuak ɛ bi ŋa̱r ŋa̱r lɔrä. Bɛ tekɛ wut kɛ cieŋ mi te wut ca la ŋa̱r ɛ ŋa̱r. Dhɔr mi tekɛ wut kɔn nuɔrä ca la ŋa̱r kɛ ŋa̱r. La bur kɛ dhɔr mi tekɛ wut bɛ nyieny kɛ naar. A jɛ luɔth kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mäni mɛ cikɛ jiɛ Uganda cikɛ bɛ rɛy nuɔrä mɛ. Fi mäni bär mäni ŋa̱ni. Dual kɛ kɔ ŋa̱c kɛ jɛ tet ɛ White Army wee tekɛ mac. Tet ɛ White Army wee tekɛ mac bɛ dhɔr bɛ gaŋ. Piny nuɔrä mi nan thil ram bi cuɔth thil lɔrä. Lakin piny nuɔrä cuth na thin kɛ wun nɛ ca ŋuanɛ dhɔaru mi ci kɛ päl. Ŋuanɛ ku mi ci kɛ päl. Ci la nyuan. Ci ŋuanɛ ku ci kɛ päl. Mänɛ ŋuanɛ bikɛ nyuan. Dha wa kun nɛ cuɔ̱ŋ kɔn nɛ diaanä kɛ ŋuanɛ kɛɛl. Duec ni lɔ jɛn na jɔɔt tay nä jɔɔt tay wuɔl. Cuŋ kɛɛl kɛ ŋuanɛ ku bi ŋuanɛ nuɔr bi bum na nhial ji̱. Cuŋ na kɛɛl kɛ ŋuanɛ bikɛ bum. Cuŋ na kɛɛl kɛ ŋuanɛ bikɛ la wun cikɛ bi la nyuan. Ca bu liɛm ni na wanɛ Bahar Gadal, ganɛ Bahar Gadal. Di kɛn Bahar Gadal kä tiakɛ cieŋ. Hey, wanɛ Bahar Gadal. Hey, wanɛ Bahar Gadal. Hey, wanɛ Awil. Hey, wanɛ Warap. Hey, wanɛ bɛ jɛ kɛ di kɛn kä ji̱n dhɔrun ŋi ciɛ kɛn. Dhɔrun ŋi ciɛ kɛn. Ɛŋu ciɛ kɛn nɛ kɔn dhɔra kɔn buɔm kɔ ŋuanɛ nuɔrä kɛ ŋuanɛ nyin gɔw. Ɛŋu ci dhɔrun ciɛ kɛn wun nuɔrä kɛ wun nyin gɔw, wun män nuɔrä kɛ män nyin gɔw. Ca nɛ dieth kɛn kɛ kɛ man nɛ ŋi kɛn wian ni kɛn ɔ. Hey, wanɛ Warap. Hey, wanɛ ŋu lɛl kɛ Warap. Warap tɛ ji̱kɛ. Ɛŋu a lɛl kɛ Warap? Ɛ wanɛ Awil, wanɛ ŋu lɛl kɛ Awil? Ɛŋu mi lenyɛ kɛ Nasir Awil? Ɛŋu mi lenyɛ kɛ Binti wän Awil? Binti wän jɛ tɛ wä yɛl Awil ko̱o̱dɛ wieŋ ni bi cieŋ ni duɔth thilɛ duɔr. Ɛŋu mi wa go̱r kɛ Awil? Ɛ wanɛ Awil, ɛŋu wa go̱r kɛ Awil? Awil thikɛ yiër, thikɛ yiër mi gɔaa cam ni yɔal Mandec ciɛ, Mandec mi yɛ jiɛ rɛy ciö ciö tɔn ala ŋuth. Jɛn ni cam kɛ yɔal Mandec ciɛ kɛn. A jɛn ni cam ni yɛ kɛ Awil. Kä ta̱a̱ rɛy mi di̱i̱t mi di̱i̱t mɛ buli mɛ buli rɛ pany. Kä yɛ la ka jɛn rɛy ni biɛ bul. Den jɛn dee wee kɔn Awil kɛ wä banɛ wä buɔl nɛ rɛy cik nyin tiɛn di kɔn. Kä ta̱a̱ nɛ kɛ rɛy liay liay bär la ni̱n nɛ. Den nɛ cu ni bär päran cuŋ. Den nɛ nyin kɔn pälɛ kɛ wä bi gɔaa dee nyin Awil. Ɛŋu mi tekä Awil? Mun da nan mi yië pur, yië pur, yië pur, pur nakä tɔt, pur nakä mäc. A jɛ derɛ wä go̱r na Awil thin, ŋuan go̱r Awil, Awil a ko̱dɛ kɛ liw, ŋuan go̱r thin Awil. Lakin kɛ ɣöö ji̱n ɛ ci dual, kä ji̱n thiec lɔc, kä ji̱n gɔaa ni duura mi bi dun biɛ päl. Du wiaa kɛn la duura diɛn kuc la advertise. Ko ɣöö ci wiaa ci advertise nɔ wiaa ni mɔ gɔaa nɔ. Ci bi advertise mi dee nhɔk kɔn ɛ diaal ni bi na ko wanɛ guɛth mɛ nɛ guam ŋäc nɛ guam mi na wä liw thin mi jiɛ mɛ mɔ dathi den a wä thin. Den ni nhɔk ni jɛ wä thin. So yɛn nɛy ti kɔn mi cia ran jiɛ ruacɛ. Hey, lɔw luɔnyɛ jɔw. Mal ma dit tɔŋ kɛ ya, tɔŋ kɛ ya mal ma dit, mal ma gɔaa lɔŋ. Mal ma gɔaa lɔŋ bokɛ dit, mal ma gɔaa lɔŋ. Man tɔ mal ma dit, mal ma gɔaa lɔŋ. Man ya kual ma, sweet bi mal ma dit, mal ma gɔaa lɔŋ. Ɛ jɛn wä mi cie jiɛ ran ruacɛ. Cɛ jɛn palɛ jɛ. Wä ni Awil ɛ jɛ wä mi wee wä kɛ ruaadɛ bɛ wä jɛ tekä Awil. Ɛ wä jɛ Awil nɛ liap kɛ wunɛ kɛn bɛ wä jɛ. Jɛ Awil ni di jɛ ca wu ca dɛl päl, ca jiök päl, ca ciek päl, ca gar päl ɛ kɛn. Lar kɛ ti jɛ kɛn Awil nan. Cuɔr la buɔt mi na lɛŋ ni kɛ wanɛ Awil ɛ kɛn ni di gɔw no. Ni di kɔn thikɛ lɔc. Nɛy ti kɔn thikɛ lɔc ɛn ɣöö kuɛɛkɛ. So jiɛn dee lar yiɛn nɔnɔ. Bɛ jiö nɔnɔ mi wɛɛ raan wä jiɛ but ɛn nɛ lɔ wä luɔnyɛ jɔw mɛɛt ɛn yɛ. Wɛɛ raan jiɛ jiö yɛ ji̱ pa̱a̱k luɔnyɛ jɔw mɛɛt ɛn yɛ. Wɛɛ raan wä jiɛ jiö yɛ kɔn wanɛ ruac kɛ mi cɔal ɛ kum thil yɔl kum ɛ jaŋ. Cuɔnɛ jɛ liŋ yɛn ni kɔn cia nyuur gua̱thnikun, tian gua̱thnikun ko bɛyɛ nä dɔaŋ, nä ciek, nä gat. Luɔnyɛ köpɛ te pa̱ny te ni bär thin. Ci bär wä rɛydɛ kɛ mɛy kiɛn amu yɛn mɛy a thala wä kumɛ. Kulɛ wä yiëë ni yɛn kɛ bär mä thiɛ mɛy kulɛ wä yiëë ni yɛn ŋa yɛn go̱rɛ guɛydɛ gɔaa, go̱rɛ tactic mä gɔaa ndu köpɛ. Cuɔrɛ jɛ naŋ kɛ pär pär lɔr go̱rɛ tactic mä gɔaa kä yɛ lɔw. Go̱rɛ tactic mä gɔaa kä yɛ lɔw wä bia loc köpɛ di. Go̱rɛ duɔ̱ɔ̱p mä gɔaa mä bia lɛɛlɛ jɛ. Ɛ bia loc mun köpɛ lakin cɛ tɛ̈t imɛ. Go̱rɛ tactic. Cuɔrɛ jɛ wiat pär yu lɔr ba jiö. Ɛ biakɛ ba yɛ wä na no. Ba guɔ̱p ba ni bɔbɔŋkun ba kɛ wä na. Bukɛ duɔth duankun kɔn go̱r cam jiɛkun kɔn go̱r ni miɛth. Ɛ kɛn ba yɛ kul nyɔk näk kɛn. So bi raan kɛ kɔ ama man, bi raan kɛ kɔ ama nyiman, bi raan kɛ gɛr mɔ ciötdɛ. Cɛ nyɛn go̱r kɛ mun lɔk kä mi nan. Lɔw cuɔr liŋ di lat lat kɔ ti. Mal mi di lɔŋ is with bi. Cuɔr go̱r di lat kɛ ti. Lat kɛ ti luɔnyɛ yɛ lɔw ti kɛ ka̱a̱cnä. Kɛ ka̱a̱cnä. Luɔnyɛ yɛn ji̱ Paŋka kɛ ka̱a̱cnä. Luɔnyɛ yɛn ji̱ Nathɛr kɛ ka̱a̱cnä. Nyuuri gueth ci nyuur thi̱n dee pa̱ny mi yirɛ bar thi̱n mi yi muɔt tɔ̱ thi̱n ku ca ŋa̱c kɛ ndhɔr ca ndhɔr ca kuɔn nuɔr mi jiɛn yɛ ba ndhɔr yɛ gaat kɛ wä tɔw. Ŋäcni luny yɛ jɔw run. A jɛn ŋa̱c kɛ kɛn wä ti kɔn ŋa̱c kɛ jɛ wun nɛ duɔr. Thank you so much, Gat Mun. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä luny nuɔr jɔw bɛ bɛy. Ɛ wä nuɔr mɛ cɛ man wä tɔw kä cɛ gatdɛ wä tɔw kä cɛ ciek wä tɔw. Cuk duɔth ni puɔ̱nydɛ la but ɛ liaw wutä. Liaw wutä gɔaa then liw liw ni gaatku. Ko gaatku kuayku. La kuay kɛ la wee kuay kɛ wä tɔw wä nuɔr. Bɛ kuay kɛ wä tɔw ben bi ben jɛ mɔ. Biɛ ŋa̱c ti ko̱r kualɛ ŋa̱c kɛ nɛy ti kɔn ti tɔ nuɔrä ti kɔn ti kɔn ipieth kɛɛl kɛ nuɔrä ti kulɛ wä ja̱a̱ŋ. Jiök kɛ ja̱a̱ŋ ben dee jɔw nuɔrä ci rɔ wä tɔw mɛ cianɛ cɛ gaat kɛ wä tɔw ɛ. Ben dee jɔw la wä wur kɛ rɔ anɛ cut ɛnɛ. Kööbɛ bɛ yɛr a pakani. Kööbɛ bɛ ŋuɔth bɛ yɛr a pakani. Ca kɛ jiö ben dee jɔw nuɔrä cianɛ ci kuakɛ lɛ jiö ɛ gaatkiɛn bä kɛn ɛ män no̱o̱ŋ ɛ män kööbɛ dual mi ko̱r mi tëë män kɛn ɛ gaat ca la nhɔk kɛ wun nuɔrä. Ko̱r mi näk män kɛnɛ gaat ca nhɔk wun wärä cɔalɛ kɛ kɛn ba män kiɛn ŋuɔ̱c kɛ kuän bi män ben kɛnɛ gaat banɛ wä bä käp banɛ luɔk kap wun wärä. Lakin wun wärä mi ci män a puɔ̱nydɛ nɛ. Bɛ nyieen ji̱ ko̱r mi jiɛ mi bi gɔaa nä pakanɛ thi̱n. Bɛ ŋuɔ̱th bi ŋuɔ̱th nä pakanɛ. A jɛ lar yemɛ. Dhɔr nani nani mi nani kɛn cikɛ nyuuth thi̱n. Mi wun wärä gaat kiɛn wui ŋuɛn ti kɔn wa gaat wui kɛn kɛn a man kɛ dɔŋ wa kä wui kɛn. Köpɛ mi na nɛnɛ. Ba la car kɛ kumɛ tɛm yalɛ kumɛ wär kɔ rɛy dee ŋuan kan wä rɛy dee köpɛ. Kɛ kɔn wa ya mi lar kɔn yɛ lar bi ŋuan wä kä kɛ wä köpɛ. Nɛy di ŋuan ɛ dɔŋ ci lɔw dual ɛ kɛ dɔŋ mi ci däk ni lɔw ɛ kɛ ci mi cɛ lɔw ku dä lɔw kärɛ kɛ dä. Wä kɛ na gaat. Lɔw kärɛ kɛ dä wä kɛ na gaat. Ŋuan lɔw kä kärɛ kɛ dä wä kɛ na gaat. Ŋuan lɔw kakä juuc wä kɛ na gaat ɛ kɛn. Ŋuan lɔkä kakä juuc. Ŋuan ŋä kɛ thäm. Ŋuan lɔkä kakä juuc wä kɛn a gaat kɛn. Thilɛ ŋuan lɔkä tia juuc. Ko̱r ŋotdɛ kä ni rom. Ko̱r ŋotdɛ kä nani ŋi̱i̱c. Wä kɛn a gaat kɛn a man. Ko̱r duɔr nɛ cop kɛn wärä. Ba gaat ba jiɔ wä gaat kɛn a man. Nɛnɛ cɛ bɛ ji̱ cop gaat kɛn a man. Ko̱r kuay ku la wä kɛ wä tɔw. Wur la dualɛ kuay, wur nuɔr dualɛ kuay kɛ kärɔadɛ. Bɛ kuay, mɛ kuay kɛ tɔw kɛ la ci thuɔk. Bia wä gɔy wiath ni jɛ. Cä ni ko̱r la nyi na jɛ lap. Mi ci na wä ci na cum nɛ kɛm ni ko̱r la yuɔ mi a gat ɛ wä in ba nyuɔ ko̱r mi jiɛn jɛ lap ŋäc yɛ ma te pany jɛ lap. Ci dee kulɛ jaŋ. Mɛ nuɔr kɛ nuɔr ti kɔn ni jɛn kuɔ liɛp nuɔr ti kɔn luɔnyɛ jɔw cie ma luɔnyɛ jɔw. Ku ŋa̱c ɛ jɛ kɛn mi wä män ben kɛn a gaat bɛ thi ko̱r ci nuɔr cɛ ko̱r ɛ gan cɛ bi ŋɔ luɔnyɛ jɔw ɛ ko̱r bɛ yɛ wä gɔaa ɛ kac lɔr. Yɛn ŋuanɛ rial na rɔkä wä yɛn a gaat kɛn a män cɛ rɛ mi cia tuɔɔ. Ɛn kööbɛ kɛnɛ Pangak kɛ yio̱o̱t kɛ ŋu ba gaat woc thi̱n. Ŋu a gaat woc ba nɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Lat ni yɛ thuɔ̱k. Run kɛnɛ muɔl bia bä kin kɛl bia ŋä jiɔ dɛŋ ruac yi kɔ lar cɛ ɛ gua̱a̱dɛ lat ni yɛ mi bi tuɔɔk run. Kɛ ɣöö kɛnɛ duthnä kä Jubɛ kɛnɛ duthnä pa̱rkɛ buɔlkiɛn cakɔ nuɔ̱ɔ̱rä joc kɛ yakɔ kööbɛ yakɔ clean. Cakɔ lɔw joc lɔw kakä joc. Mi ka yi ka ya lɔw joc lɔw kakä joc kä mi ji̱n mi mɛrɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ɛ lɔw ca kä joc kä mi la but kɛ bum kɛ lɔw ŋut kɛ bum kɛ te pa̱ny cɛ kä mam rɛy gat lɔw ŋut kɛ bum kɛ ma te pa̱ny. Kä ka jiök ŋut kɛ bum kɛ ma te pa̱ny kä ji̱ path ka ŋut kɛ bum kɛ ma te pa̱ny kä ji̱ bin tiɔ bum kɛ ma te pa̱ny. Thil ram mi ci bum. Lakin ko̱r mi bɛ mam nɛ rɛy gan mi la ŋi̱n bi rom ni yɛn jɛ raan cɛ rɔ wä gɔl kɛ jɔk kun cɛ gan ɛ bɛ mam bi gan la jɔl kɛ wuɔc. Ɛ ɣɛl bi bia ku loc ko̱r yɛn raar nuɔ̱ɔ̱r mi yɛ bi bia nyieen jɛ. La jiɔ ji̱ wan raar cɛ nyieen rɛy gan bia duay rɛy duel kɛ bia piɛm la jiɔ ji̱ wa piɛm raar. Mi dhɔran ni wal ni mɛ ŋi̱i̱c kɔn a gua̱n ni kɔn la jiɔ kɛ ji̱ wa piɛm raar cuɔr pi̱m rɛy duel cieŋ cɛ bia nyieen ba jiɔ wa raar wa piɛm raar. Ko̱r bi wa piɛm rɛy duel bia gar ji̱ tol bia ŋu lɛl bia kuatiath bia cieŋ ŋa̱r ŋa̱r ba jiɔ wa raar wa piɛm raar a dhɔran ni wal. Mi la ŋa̱c kɛ ni wä bi na wä rom raar ca ŋa̱c bi bɛ rɛy gan. Bɛ gaat bɛ na no ca ŋa̱c ni wä bɛ wä rom kɛ na raar bɛ wä rom kɛ na wä ti. Bɛ wä yiëë kɛ na dɔɔr thɔŋ mi ɛ jɛ ni ŋa̱c kɛ nuɔɔr ŋa̱c kɛ ni wä la wä nyieny dɔɔr kɛnɛ wut. Thilɛ wut la bä mi nyieny cäŋ kɛnɛ wut. Ŋa̱c kɛ ni wä nɔ ɛ mɛ ca kuŋ wut yɛ nuɔɔr ni walɛ wä nɛ ko̱r cɛ la cupä kɛ gaat cäŋ cɛ gaat ku jɛ gaat ku la näk ɛ nuɔɔr. Lakin ko̱r ɛmɛ ci rɔ lɛ bɛ cop rɛy gan kɔn nɛn a gaat kɛnɛ män kɛ dɔŋ ɛ. Cia nyuɔth kɛ banɛ wä thin. Cuɔr a bot yɛ thuɔ̱ŋ ko̱r yɛn ja̱a̱ŋ. Cuɔr a bot yɛ thuɔ̱ŋ mani yɛn ja̱a̱ŋ mani yɛn ŋuɔ̱t kɔn ya ku ja̱a̱ŋ cuɔr a bot yɛ thuɔ̱ŋ ko̱r kärɛ thuɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱t a banɛ wä thin. Ɛn ŋi̱i̱c yɛn nɛ ŋi̱i̱c yɛn wä dee pa̱ny te pa̱ny cakɔ ca nɛnɛ cap. Ŋi̱i̱c yɛn dee kɔ kɛ bakɔ la worse than mi cɔal lɛ mi jiee mi cɔal lɛ ja̱a̱ŋ bakɔ la worse kɛ nuɔr mi cie ku ŋi̱i̱c. Bɛ ileny kɛ jɛ. Bɛ jɛ mi dan nuɔr mi dan lo̱k kɛ duel gɔrɛ mi dan. Mi ca ŋa̱c duel gɔrɛ gɔaa lɔŋ te pa̱ny nuɔr PhD ca lɔŋ kɛ nuɔr. Cäŋ ɛ waŋ kɛl tɛkɛ PhD kɛ nuɔrä. Palɛ wä palɛ wä nyirɛ wä nɛ palɛ nyirɛ wä nɛ waŋ kɛl kɛ PhD tɛkɛ PhD kɛ nuɔrä. Palɛ nyirɛ wä nɛ tɔkɛ nyirɛ wä nɛ nyirɛ wä mɛ te nyirɛ wä ca luɔ̱ŋ kɛ PhD dɛ. Mɛ a ŋa̱c gɔ̱a̱rä jɛ na gɔ̱a̱rä kɛ jɛ na nɛ waŋ kɛl tɛkɛ PhD ka lik min wä ca wä nyirɛ wä. Kä waŋ kɛl ca rɛ ma yɛn kɛ PhD thilɛ PhD waŋ kɛl a kulɛ cɔl a wazir lɛ lam. Ɛ lam mi na ca kulɛ cɔl a wazir bita dɛ lɛ mi kɛ information. Liŋ kɛ jɛ waŋ kɛl nuɔrä. Ɛ jɛ lar yɛ. Cuɔr but ni nɛ mɛ ca ŋi̱i̱c jɛ ni panyɛ. Ɛ ba kɔ bal ca kɔ dee mɛr bal. Ca kɔ dee mɛr bal. Cia na tuɔɔk mi jiääk mɛ ɣöö nɛ banɛ rɔ nä. Cia tuɔɔk kɔn. Bia ŋa̱c ni rɔ pa̱nyɛ bɔŋ ɛn ɛ kuën yɛ mɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛmɛ nyin rɔ tiak kɛl ɛ ja̱a̱ŋ bia naŋ ruac ni kɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ. No. Ci ruac ni kɔn ji̱ Mɛrkɛ mɛ la̱r kɔn ni yiëë ɣöö nɛnɛ kɔn mɛ cia tuɔɔk nɛy. Bi bɛy dee jiɛn ni yɛn. Mɛrkɛ yɛn wär kɔn te kä Jubɛ yiëë cɛ gɔaa mɛ ca Köpɛ ya clean, cɛ gɔaa mɛ ya Nathɛr ya clean, cɛ gɔaa mɛ ca mɛnɛ ŋotdɛ. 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 Lar ni yɛ lar ni kɔn ci lɔ ju nuɔn ɛ nuɔrɛ ko ji̱ ram na la lo pärɔ nuɔrɛ wala ci mɛnɛ ko tuɔ ca na ko ju thin ti a joc. Thil lɔw ti a joc kä thil ji̱ paŋ ti a joc kä thil ji̱ na thil ti a joc ŋuan ni wɛy kɛn a gaat kɛn a man. Gua̱th mɛ diaal wä kɛn a ku nuɔr mi ciɛ mam kɛ duɔɔr ciɛ te riey nhial mɛ bäk kä bo̱o̱ na kä bi̱i̱ kɛ piny kɛ ŋu bɛ wi̱c bɛ lɛ wi̱c nyuth wi̱c lɔ car gaat ni ci kɔn tiam luŋu. Ɛn ko̱r ba mɛ tiam kɔn ɛmɛnɛ ɛmɛnɛ ɛmɛnɛ. Yes, bi na rɔl pa̱ny. Ɛ mi ca mɛnɛ ku jɛ, ɛ mi ca mɛnɛ ku jɛ. No, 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 cɛ nyɛn ko̱r nuɔr ɛnɔ. Ɛ rum mi gɔaa wä thi̱n, cɛ wä thi̱n tekɛ ba kam dɛ ba mi kɔn, cɛ wä thi̱n tekɛ ba cam di jɔl kɛ go̱r. Cɛ wä kɛ thi̱n kɛ tekɛ bian dɛ ba mi kɔn ba kam. Ci mi wä ba bac dɛ ba bä kɛ ba nöŋ ba bon dɛ ba bä kɛ rocket. Yes, dɛ mɛ kɔ te lɔc na ko̱r, te lɔc na ko̱r mi ci na tiam jɛ nɛn, te lɔc na, te na confusion. Bi na ga, bi na kuëël, ba na, te na confusion. Bi na ga, bi na kuëël, bi na riɛl lar jɔr, bia la guay yɛn dämuɔr, bia la guay yɛn nyimuɔr, bia la guay yɛn ciök, te na confusion. Ko nuɔr mi te confusion. La kɛn ba lɛl ti ni wala mi wä ku nyuur kɛ kua nyuur kua nyuur ba ŋa ruac ni ŋa ruac ni bi na rɔ di lim bi na ruac. Ɛ nuɔr ɛ pa̱ny ca wä thi ruac jɛn bi rɛl cɛ thi ruac. Kɛn ta̱r kɛ hal ta confusion ŋän ca la diɛɛr cäŋ ruac na la jiɔn a okay. Ti kɛ cuɔ̱ŋ, ta̱ kɛ cuɔ̱ŋ, te ŋa kɛ cuɔ̱ŋ wanɛ wä. Ni wala bi wä rɔ ji̱ duel bi lɔ luny jɔw. Ko ji̱ ram na duel bi wä yɛ ko ti kɛ duel bɛ ina. Bia na yɛn dämuɔl ɔr ko ji̱ jɛ ti kɛ duer. Tëë kɔn ci wä ja̱a̱ŋ, ci wä ja̱a̱ŋ päl nɛkɛ. Lakin te rɛydan ti kɔn la but wala ji̱ ŋa mëëdan dee tɛr nɛnɛ, mëëdan dee lɛl nɛnɛ, mëëdan dee cuŋ nɛ cu gak kɛ jɛ. Ko jɛn opinion kä jɛ. Mi dual mɛ bɛ lɔ yɛn la ji̱ ŋa wala ni cu cɛ nɛ mi na rɔ tëë nɔ nɔ. Pälɛ jiɔn jɛ päl rɔ piny. Amanɛ ɣöö ca ciötdɛ ca jiɛn te di pany ca ciötdɛ a yɛ mɛ ciɛ jɛ wä na kä plan B. Ɛ yɛ ca mɛt na thilɛ plan B nuɔ̱ɔ̱r tɛkɛ plan B. Te pany wanɛ kɛ plan B kä dun ɛn jam na lätdɛ dɛ. Lɔw ka lätdɛ ka nyuurä kä wun ɛn ɛn ci na bɛ tiam mɛ ci rɛy lɔ kä dähɛ ɛ lo̱ŋu ka nyuurä nuɔ̱ɔ̱r tɛkɛ nɛy ti tɛ di dit ti a nyuurä kui̱ yiëër yaar jɔl kɛ nyuur kualɛ guiy kɛn Köpɛ. Köpɛ thuɔ̱k puc ba pal jaŋ nu kɛn ruac kɛ rɔ̱diɛn. Duɔ̱ɔ̱r Köpɛ thuɔ̱k puc ba pal jaŋ. Jaŋ mɔ mɛ nuɔ̱ɔ̱r ruac kɛ ciöör ba pal jɛ. Köpɛ dee pal gat Nyalɛw kä rɔadɛ. Ɛ Köpɛ mi nan ɛ ci ni ti thi̱n kɛn nyuur kɛn cärä. Cuɔr but ca päl kɛ no. Pan gak kɛn na nyuur pan gak. Dee kuɔ päl. Dee päl nɛy ti kɔn ti ja̱a̱n kɔn ti thuk yiëër kä pom. Na cärä dɛ. Ey, ɛn puɔ̱nydɛ, ɛn dhɔr in cɔal ɛ Nathɛr dee kuɔ päl. Dee päl ja̱ŋ. Na cärä dɛ. Ɛn dhɔr nan in cɔal ɛ Wulaŋ dee kuɔ päl ja̱ŋ. Na cärä dɛ. Kɛn nyuur ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn gui̱cdɛ kä ɣöö ba lɛl ɛ di. Na cär cuɔr a buri ca päl ka päl kɛ nuɔr nɛ nuɔr kɔn thiek päl ni kɔr kɔn ni ta̱r raat kɔn lɛ nen nɛ thuɔ̱k päl ni jɛ. Lakin ɛn kɛn cär mɛ ci ku bɛ raak ku bɛ guic kɛn thuɔ̱k idan. O di lar kɛ mi dan ni kɔn tekɛ media wä dhɔr a ba kam bar dhɔr kam jɛ bar a puju. O mi lar kɛ mi dan ni ji̱ media wä ni ɛn Köpɛ ba kam bar ji̱ ɛ thuɔ̱k. Ni lar kɛ mi dan ni Pan Gak ba naŋ ja̱a̱ŋ ji̱ ɛ thuɔ̱k. Ni lar kɛ mi dan Nathɛr ba naŋ ja̱a̱ŋ ji̱ ɛ thuɔ̱k. O kä duɔr mɛ ka kɔn guic gɔaa. Okay, kualɛ cap dɛ go̱r ba cap dɛ ba jɛ run kɛnɛ muɔlɛ bia kiit yɛn wärä. Kɛnɛ guic nɛ nuɔ̱t ti kɔn ti kulɛ te thar Köpɛ kɛnɛ guic nuɔ̱t ti kɔn te thar Pan Gak ka guic nɛ kɔn te thar Yiër ka guic nɛ kɔn te kärɛ Bintiɛw ka guic na car. Yes. Ci cam ji̱ wä thi̱n wä ba liŋ ni mi latdä kɛ wä bä kulɛ mi̱th ci go̱r position wä thi̱n, yes. Cam ji̱ cɛ wä thi̱n, yes. Ci ŋu cɛ wä thi̱n lakin ŋuɔ̱t dɛ diaal ba kä thuk nuɔr ko nuɔr bɛ wä ɛ ŋa̱t di mɛ ŋa̱ cɛ rɔ bi lon tɛt pa̱ny ɛn ɛ teni kɛ duundu. Ec gat tɔaŋ ni ci lat cɛ gua̱dɛ gua̱dɛ jɛ nɛn. Ec ŋa ci mɛ lat nɛn cɛ gua̱dɛ gat luk jɛ nɛn gua̱ kä duɔr ŋa ɛ gua̱ bi nuɔr bikɛ nyuur cuɔr bi nuɔr kɛ nɛn ruac nuɔr cuɔr pɛl. Cuɔr pɛl. Cuɔr pɛl ko nuɔr ca juic ka nuɔr ka juic. Kueth nani ci bä kueth kɛ ji̱ raar ko ca gua̱a̱ nani bä mi bä ca̱r ti gɔw thi̱n ca ŋa̱c bä kɛ raar. Nɛy te kä London ca London ca guic kɛn ca ŋa̱c wä nɛ piny cam kɛn jɛ. Ci na cam ni nhial ni puɔ̱ny duël nɛ. Ciɛ kɛ dhɔr wä mi piny duël mi yɛ kɔa ciɛ thop mi ci kula mi gɔaa nɔ. Piny ɛmɛ bumɛ mi ti kɛ piny cɛ kɛ nɛ America mi ti kɛ piny te piny ti kɛ business. Ni piny piny mi tɛkɛ ji̱ mi ti kɛ piny ti kɛ business. Nɛ piny piny la piny gudɔŋ mi tɛkɛ ji̱ kä America mɛ riɛŋi. Kɔn piny gudɔŋ bi lɛ na apartment biɛ jɔr ŋuɔl ti kɛ kua. Ɛn piny puɔ̱nydɛ cam kɛ jɛ. Ci tuɔrɛ mi la bä cam na kuän cam na ni yio̱w kɛ ciɛr kä nu nɛ ciɛr kä wä ba yath piny yath kɛ jɛ piny du ba bi jur piny du ciɛr kä bɛ imuc kɛ yio̱w. Ɛ piny ni cam kɛ. Ɛn piny wanɛ kulɛ kam kɛ ja̱a̱ŋ, wanɛ wä kam bär, wanɛ wä kam tɛ̈t, banɛ wä nikä. Bi ŋu cam. Ci ku wä thi̱n, ci wä Jubɛ. Ca i̱ wä mi ra kum tɔn ya jiö, ca i̱ mi ka Amar ca te, ca i̱ ku jiö ji̱n cä nyin ciëndu Amar, Amar bi lɛl ŋu. Amar bi tɔ̱ɔ̱c ni ji̱n thi̱n kä bi ker thi̱n mi cami. Lakin mi ti kɛ piny dhɔran, di piny du wä pur, ti kɛ Amar bi kɔ, mi täth kɛ piny du mi pur kɛ kadu mi di̱i̱t, ti ci tɔ̱rɛ kakädu, nyuurɛ kakädu cɛ dony kadu, bi nyin bi rɔl moc kɛ tamati mi wä cam mithi, wä de mithi ti kɔ ti kɛ piny. Dee America mɛn piny, a jɛ number one rɛy tëkä. Jɛ lar yɛn wä ti kɔn ti ciaŋ ɛ wä piny ɛ number one. Piny ɛ number one, jɛ lar yɛ. Piny ɛ wa̱a̱dɛ ɛ number one. Cu la guiy ni wä number one, ɛ yio̱w, ti kɛ yio̱w, ɛn piny jɛ nöŋ yio̱w. Ɛn da̱a̱p tɛr kɛ jɛ piny, ɛn da̱a̱p ɛmɛ wä bi tekɛ da̱a̱p tɛr jɛ piny. Ɛn wä bi tekɛ diamond tɛr jɛ piny. Ɛn wä bi tekɛ oil tɛr jɛ piny. Ɛn piny ɛmɛ kulɛ lo̱k, ɛmɛ kulɛ guiy di kam jaŋɛ, mɛ di kam barɛ, mɛ di kam kojopɛ, mɛ di kam ŋa, ɛn piny ɛmɛ jɛ nunu. Piny ɛmɛ, ɛ jɛ nan, kuɔny kɛ raan piny kɛ raan nyamär kuɔny nhial. Wä ba ji̱ kuny dhɔr cie mɔ dɔɔnä, dhɔr guut dɔɔnä. Kuɔny kɛ raan piny ca raan kuny nhial. Cieŋ ca jiök bi na wä ro̱o̱ nhial cieŋ kɛl. Ka̱n ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p, ka̱n ŋa̱c gua̱a̱p bi wä na ro̱o̱ nhial. Ba ji̱ kuny nɛn piny. Ka̱n ŋa̱c bi na wä ro̱o̱ nhial. Ba ji̱ kuny nɛn piny. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Ka̱n mär ŋäc nɛnɛ, tɛ ram i̱ wä kuny ro̱o̱ nhial. Ka̱ ɛmɛ liɛŋ ɛn dɛn tɔam tɛ ram i̱ wä kuny ro̱o̱ nhial. Ma fi. La ji̱ ri yiëë bä wä ro̱o̱ nhial, ba dee ri̱ŋ puɔ̱ny ni puɔ̱ny nɛn piny. Kä ɛn kuän bɛ nɛn piny. Ɛn kuän ɛ wa̱a̱dɛ mɛ cam kɛ mɛ bɛ nɛn piny. Ɣöö bi piɛth bɛ temi bi cam cam ni nɛn piny. Ɛn a ci but ɛ piny ɛ normal ɛ piny thilɛ ŋu ba jɛ piny ba jɛ wäni. Cäŋ cia wä Uganda la wa muc ni yɛ kɛ piny ɛ Uganda ni ba jurɛ jɛ UN ba bia kul ti thin. Ɛ piny diɛn juɔr kɛ ni yɛ ka kam yɛ. Cäŋ ti rol buny ni mi nan gua̱a̱ nan ni mi ca kam rɔ bi ji̱th ɛ kam juɔr kɛ ni jɛ. Juɔk ni ji̱ teni wä ni mɛ ni puk ki dee juɔc ti dee jiɛc ni. Piny du mɔ piny du mi ciɛ päl bi kul wä ni kä. A ji̱ kua jiɔ rol buny ni ku jiɛn rɔ bi ji̱th jɛ kua gäŋ kɛm nan kä rɔ bi ji̱th kä derɛ jɛ kua gäŋ rɔ bi ji̱th kä pany do jɛ ga̱ kä thar pa̱a̱m bi wä ni kä. Ko piny ka ja nan jɛ kɔn dial bi naŋ ɛ duniɛn ka ja. Gat ka ja ɛ duniɛn kɛ wä nɛ kɛn ka ja ti kɔn to buny a dhɔriɛn muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm a dhɔriɛn a dhɔr gan gan kiɛn a guath lueer nɛ kiɛn a guath ti kɔn te. Luɔt ni kɛ gat ja kɛ gat ja kɛ na bä te gat kiɛn te gat guandɔɔnä kiɛn te gat kiɛn ni ba go̱rkɛ ba cam piny ɛmɔ kɛn. Da kɔn naŋ kɔn diaal piny ɛmɔ banɛ wä rɛy gat ja kɔn lak diaal manɛ thiäŋ manɛ gat wäär manɛ ji̱ bin tiɛ den wä rɛy buny na cɛ kɔn dee wä naŋ kɛ kui̱ ɛ rɛy gat ja ro̱ŋɛ kɛn gat ja. Ro̱ŋɛ kɛn gat ja. Piny inan mun inan te kɔn ɛ mundan ciɛ muran. Canɛ mundä mɛr päl ba pal jaŋ bɛ ɣöö yɛlɛ bɛ tɛt bɛ pikɛ bɛ cam bɛ ŋudɛ bɛ cam. Kun a lɛ nyuur wi̱i̱ ɣöö yɛlɛ mɛ cam kɛ nyun a rɛy kal yun a rɔ ga̱r rɛy yun mäth. Haleluya, haleluya. Ti pi kä jɛ wa mɛ naŋ kɛn jɛ wa mɛ naŋ kɛn ɣöö yɛl naŋ kɛ jɛ na bar kɛ dhal. Haleluya. Kä naŋ kɛ jɛ bar kɛ dhal jɛ di nɔɔni jɛ kä piny cam kɛ jɛ. Okay, get your food. Ɛ? Dee nhɔni jɛ. Piny nuɔrɛ mi nan mun nuɔrɛ mi nan ci ni ɛ dee mɛr päl kɔn a dee an kɔn ŋäc ni yɛ mun. A jɛ ni cam kɛ ni ci ni ruac dee mɛr päl. Yɛn ni kɔn ni ca cäŋ ci ni ben Mɛrkɛ mi ya wä London, ya wä ni kɛ ca wä Britania, ya wä French, ca wä ni. Mun nuɔrɛ mi nan ya kɔ dee mɛr päl munda. Munda ni munda. Ca kɔ munda dee mɛr päl kɛ ca ben mun kawai ni mun kawai ni ciɛ munda. Jɔr kɔ ni ciɛ kawai ni ruac ni yɛ. Duŋ ta̱a̱ dhɔr dee pany kɛ paŋ ŋak dee jur dhɔr kawai ni ma dee ti ciɛndä. Dee jur dhɔr kawai. Cieŋ cɛ kɔ kawai kɔ i̱ dirɛ. Mi bä lar yɛ mi cia ŋäc yɛn wä ti kɔn tiak Africa. Kawai la kɔ i̱ ni duel. Ɛ piny kä riɛ kɔ ŋot ɛ yuri lɛn piny ma wä ci dɔŋ ma gan gan ku. Yuri lɛn piny lɛn kawai. Cɔal jɛ kɛn land payment. You have to pay the land. Kä kɔ kä mɛn ɛ bir ti nɔ pay, you pay the land. Ɛ land ɛ duŋ a ɛ duŋ guan wec. Gar wec ɛ jɛ ɛn tekɛ land. Okay, okay, I got you. I will get it for you. Okay, be quiet. Dhɔr na de land te jikɛ. Dhɔr jɔa London land de duŋ jikɛ. Lakin di duel kɔ. Duel na ya tɔth la ka cɔm ti kɔn ya tɔth kɛ ŋu. Dhir yɛ kɔ kɔ na ka cɔm ni ci kɔk ni piny. Piny ca kɔk. Piny ca kɔk liŋlith. Piny ram na ni mɔ guandɔɔdɛ mi tekɛ piny. Ŋut dee kam kɛ jɛ tɛk, kam kɛ jɛ piny, kam kɛ jɛ yio̱w ti kɔn yur ni tɛk piny. Kualɛ cɔl ɛ tɛk. You paying the land. Ɛ you pay kua kam jɛ guan cieŋ kui̱ wä mɛ la wä kä jɛ guan ram nan ti guan kɛ lɛn bɛ mashruwa guan bɛ lɛl bɛ wä mashruwa mɛ ba cieŋ bi na cieŋ thin. Yɛn ɛ kɔn caŋ thin bia kulɛ kam yio̱w kɛ ŋut ɛ juɔr na piny. Piny dɛ juɔr jɛ kɛ jɛ kuɔ piny dɛ. Cäŋ cɛ jiön ɛn duelkun bɛ kɛ dee kɛ dan duelkun dɛ wä go̱o̱r piny dɛ. Kuɔ piny ɛ duundɛ. Ci kɔŋ ni piny tääk ni duel thin bäth kalas ci thuɔ̱k mi wee jiö dee duelu bi duelu dä. Yi lar ɛ history mi gɔaa mi a wänɛ. Tɛ gar mi kɔ bɛ kulɛ ciɛ kɔn cäŋ kɛl tɛ gar mi kɔn kɔk. Ka cɛ wä kɔn kɔk kɛ duel. Ca jiɔ guan cieŋ nɛ ca jiɔ gar kɛl ji̱n bi kɔn duel te nhial. Duel te nhial kɔ duel te nhial te duel te piny. Cɛ wä ŋän bä kɔn duel te nhial kɔ bä kul te nhial bä kɔn duel te nhial. Ca jiɔ gar bä kɔn duel te piny. Kɛ naar ɔ ci kɔk kɔk amar. Ci gar bi kɔk duel te nhial bɛ nhial kula guiyɛ bɛ na kula guiyɛ ni nhial. Jɛn cɛ kɔk cieŋ ni nhial. Cu ram mi nan te piny. Cɛ cieŋ cɛ kɔk piny cɛ rɔ kuɔ cieŋ piny cɛ kɔn ni piny ni cieŋ te piny kɛnɛ piny kɛɛl. Mëë ci gua̱a̱ ben go̱o̱r ɔ bɛ gar nan te nhial bɛ tu. Cɛ gar jiɔ ma ŋän go̱o̱r ɔ bɛ cieŋ ni bɛ dä. Lam cieŋ te piny go̱o̱r ɔ bɛ cieŋ ni bɛ dä ma. Cieŋ te piny go̱o̱r ɔ bɛ dä bɛ nyɔk ɛ tal. Okay, I got you something. Cɛ jiɔ ŋän bɛ cieŋ ni bɛ dä. Liɛŋɛ jɛ cätdä mɛ kɔa yɛn wärä jɛ wä lɔcdun. Cɛ gat te nhial jiɔŋ ŋän ciɛn mi te piny go̱rä bɛ dä. Kä ma kä cieŋ biɛ dä di ma kä ŋän bä kulɛ wä ni yɛ jiɔk wärä. Ɛ jɛ te nhial ciɛn du wä na ŋän bä ciɛn a dä piny wä na mɛ. Mɛ bɛ cuɔ̱ŋ nhial ciɛn du na. So kuɛl liŋɛ cätdä mɔ ɛn wärä mi te piny. Ɛ jɛ ɛn dä ciɛn ɛ. Bɛ dä bɛ kulɛ nyɔk rialikä. Ram te nhial bi ciɛn ɛ kulɛ cuɔ̱ŋ ni. Cuɛ ram te nhial jiɔ ber piny bä ciɛn adä. Cuɛ gat rɔ ɣööŋ piny. Cuɛ rɔ go̱o̱r gua̱a̱thdiɛn. Cuɛ cuɛ te piny cuɛ dä yɔ gat rɔ jiɔ ku ciɛn wä nyɔk ta̱ nhial mɛ biɛl mɛ bi ciɛn wä täth ni nhial. Cɛ ciɛn adä. Cɛ gat rɔ jiɔ ŋän ta̱a̱ ni ciɛ ciɛn wä täth ta̱a̱ yɛ go̱o̱r. Ɛ jɛn cɛ gat rɔ jiɔ ko cɛ duɔth mun ko mun ɛ duundɛ. Ko mun ɛ duundɛ. Okay, I get you blanket. Ko cieŋ ɛ ko piny ɛ duundɛ. Cɛ gat rɔ jiɔ kɛ piny ko piny ɛ duundɛ. Gat nan te nhial piny cɛ duundɛ te ni jɛn wi̱c jam lɔɔr. Ji̱n mɛ a i̱ jiö piny, piny ɛmɛ jɛɛn ɛmɔ duundu. Cia i̱ do yɔr a wä tɛth a mar kä jɔm lɔr a jɔm ciɛ dɛm lɔ jɔm ɛ duun a dial yiëë mɛ yiëë na duun a dial ciɛ duundu kä rɔadu. Lakin piny ɛ duundu. South Sudan ɛ duundan kä rɛy nuɔrä mi nan ɛ duundan kɔn nuɔrä. Ɛ kɔn ca bɛ mɛ thin kɛ lɛn ba lɛn dan ba naŋ nɔ. Ciɛ Thomas Kiir. Landlord is the owner. Jɛn kual cɔl jɛ landlord. Ɛ land kä lord, ɛ la wä lord, ɛ ciɛ ta̱a̱ la bä kɛ my lord. Ɛ landlord. Ɛ kuäär piny. Ɛ duundɛ piny. Ram nan piny ɛ duundɛ. So kɔn bia ŋa̱c wä ram nan tekɛ piny. Ɛ jɛn gua̱n ram, ɛ jɛn gua̱n kä duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ram nan te ni jɛn kɛ juɔm lɔɔr nɔ. Nathɛr nan mun mi nan. Ɛ mun gaa Nathɛr. Ciɛ mun jaanä kä ciɛ mun kumɛ no. Ɛ mun gaa Nathɛr ciɛ mun kumɛ. Ɛ mun gaa Nathɛr cakɛ ni gaa Nathɛr thin kuɔth cɛ cak ni kumɛ thin. Kumɛ kuan ni puɔm ni jɛ kɔn. Kumɛ dee kɔn ji̱ kɛ Nathɛr ca wee Nathɛr ɛ dun ɛ dun ɛ wee jiɛ wuni Nathɛr. Kuay lɔ a thuan wee jiɛ wuni kuay lɔ a thuan ɛ dun gan kuay lɔ a thuan ciɛ dun kumɛ. Pangak nan ciɛ duŋ kumɛ duŋ gan Pangak. Thilɛ kumɛ mɛ dee lɛn Pangak dee rɛ wun lɛn Pangak wun gat Pangak. I̱ ca la America lɛn mɛ duŋ kumɛ thilɛ lɛn. Kumɛ kɛ nar ya dee mar can rɔ mar tɛ gat Pangak tɛ gat Lɔk tɛ gat Bintiɛw tɛ can kul mar ban la kumɛ ban kul nyuur ban kul na dhämu ɛ ganun ni mɔ duŋdan. Sit down. Ganun ɛ jɛ ni mat kɔn kä woo bar kumɛ di. Lakin lɛn ram ti nɛy tɔkɛ lɛn yɛn nyuur ram dhɔrɛ. Jɛ lar yɛn ɛ walɛ mɛ. A ji̱ lɛn lɔr dhɔrun. Ca dhɔr bi mac ba ikulɛ jakä kä ram ci mɔ gat wec ba kam wec ba pinyɛ ba kam jabɛnɛ ba pinyɛ ba kam bär ba pinyɛ ba kam jam. No, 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 no. Ci nɛ bi nhɔk kɔn White Army bakɔ li̱w piny na mi nan ba li̱w ni thin. Ba li̱w ni thin piny na mi nan kɔn White Army liɛŋ a jɛ gɔaa yɛn jaŋ a jɛ wä cil dun ni nɛ. Ba li̱w ni piny na mi nan ba bɔk thu. Kä bɛ yɛ thun piny nan bɛ yɛ thu yɛn ja̱a̱ŋ a bia thuɔ̱k thin piny Nathɛr nan kɛnɛ piny Köpɛ mi nan. Mun Köpɛ mi nan bɛ yɛ thu. Mun Pangak nan bɛ yɛ thu. Mun Bintiɛw nan bɛ yɛ thu. Jɛ lar yɛn ja̱a̱ŋ mi cia tit ɛ gɔaa. Mun Gawär nan bɛ yɛ thu. Mi cia kueŋ wut yɛn ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa ba yɛ thu mun da mi nan. Ram cuɔr bul bia duɔth thin cia ci dee bär päl yɛ mun nan bia thuɔ̱k ni thin bi nɛ yɛ thu ni thin. Jɛ lar yɛ gɔaa liɛŋ jɛ. Mɛ cia lar yɛ ŋän dɛŋɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa kä ya̱r kɔn White Army diaal jɔwda kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛ wä piny na mi nan ca kɔ kɔ. Mun Nuɔ̱ɔ̱ri mi nan ca kɔ kɔ kɛ raan. Ca kɔ kuän kuän bakɔ jiɛ rɛydɛ. Mun Nuɔ̱ɔ̱ri ca ni ɛ te wä gabil mi ala Kiir gabil du. Lakin mun Nuɔ̱ɔ̱ri nan ca kɔ kɔ kuän. Kuän te rɛydɛ kuän ca kɔ dee ca kɔ mun dee kɔ mi bakɔ cam ni ciaŋ. Cakɔ mun dee wä kɔa mun gan kɔ cakɔ dee kɔa. Mun dieth kɔ guan dɔɔnä kɔ thin mun guan dɔɔnä kɔ mun nan cakɔ dee mɛr kɔ. Cakɔ mun na thɛr cakɔ dee mɛr kɔ kä cakɔ mun pan kɔ kä cakɔ mun lɔkä bi kɔa. Kä cakɔ mun Bintiɛw bi kɔa. Kä cakɔ mun Gaajaak bi kɔa thin mun mi kɔa kɔn wärä mun munda. Jɛn dee lar yieen nɔnɔ mun munda thin mun mi kɔa kɛ mi mal kɔ bɛ tɛ kɛ.